Ой, рахмет, рахмет. Ой, сен деген басында ән айтып шығайық дегенге әнді қатырдыңдар е? Қатырамыз ғой бәрін. Басқа-басқа Дәурен сен биді қатырдың. Тура бір стриптизге жақында оқып биледің бе не қатырдың? Енді қатырамыз, биді қатырамыз. А, берекелді керемет е. Бәрібір панограмма айтып отырмыз ғой, биді қатырайық деп. Іш болмаса бір бимен ақтап жіберейін дедіңдер. Қатырдық. Енді осылай қатырып тұрып мына елмен, ағаймен жақсылап амандасып алайық енді. Онда менде бір идея. Не идея? Қараңыздаршы қандай әдемі кісілер, қандай керемет көрермендер келіп отыр ғой. Құдайға шүкір. Давай, мынап тұрған біздер әркім өзіне ұқсаған көрерменмен амандасайық. Қалай, залға түсіп амандасамыз ба? Жоқ. Жоқ, түсінбедім. Сонда мысалы залдың 90% сіз сияқтылар бәке. Қой енді, сілей мен сияқты қап-қара жоқ шығарып жүрдім. Тем более Астанада жоқ ау онда. Жоқ, қап қара деп тұрған жоқ. Бар екен, қол көтеріп қояды мына жақ. Жоқ, мен ондай қара деп тұрған жоқ. Сіз сияқты ақ көңіл, дарқан мінез, өнері сүйгіш, жаны жомарт жақсылармен жайсаңдар келіп отыр бәке. Жаны жайсаң қазақ, ассалаумағалейкум. Олай болса. Ей, жақсы келдім. Ал, әрі қарай көрейік те. Ей, сен Наконайға сияқты, Наконай сияқты ноқалайларды іздеп жүр ме қазір? Нұрболатқа ұқсағандарды іздейсің ғой осы. Кеш жарық, осы залда отырған менің өзіме ұқсайтын бойы ұзын әппақ. О, боже, какой мужчина деген әнге лайықты, симпатичный. Ағалар, бауырлар, інілер, ассалаумағалейкум. Ау неменеге мәз болдым? Не? Сен не айтып мақтанасың, маған қызық болып тұр өзі. Мен Нұрболат сияқты мақтанатын бой жоқ. Жартысына жете ме, жетпей ме? Не ой жоқ, не бой жоқ, не айтайын деп тұрсың деп атқан. Сато! Сато! Мен сияқты залда отырған екі коттеджі бар. Үш Гелендваген, бес Ламборджини. Қазақстанның түкпір-түкпірінде бизнесі бар. Мың жылқысы бар. Мен сияқты крутой қазақтар. Ассалаумағалейкум! Қоян ба деп ойлаған ба? Жаңа қазақ қой. Ой, мына бір шынымен жыл мың жылқысы бар адам құсап, бар адам құсап шапалақ ұрып отырсыздар тегі. Ләй, мың жылқыдан болсын әрқайсыңызда. Ал көрейік. Саламалейкум онда. Өй, көше көрген. Район көрген. Мынау, анау неден болды ғой? Қорғалжыннан. Темада жүрген, системаны білетін. Системаны білетін емес, системада көбірек жатқан. Жоқ, ары бері біраз адамдарды орнына қойып тастаған. Хирург жолдасбалдары бар. Жоқ, бәрінен де намысын биік қоятын Астананың жігіттері. Ассалаумағалейкум. Еркектерді сүйетін, еркектерді күтетін, еркектерді бағалайтын. Әй, не істейміз? Туымыздың светін ауыстырамыз ба? Жоқ. Аналар, арулар, армысыздар, мерекелеріңізбен! Негіз Мейіржандікі дұрыстай. Біз өзімізге ұқсайтын адам іздейміз деп кілең еркектермен амандасып жатырмыз. Аналарымызды, аруларымызды ескеріп жатқаныңа рахмет. Бірақ енді адам шошытпай дұрыстап бастасайшы. Иә, дұрыстап бастасай, бұдан былай немеле? Ай жоқ, шай жоқ, еркектерді сүйетін деп адамның зәресін ұшырып. Нәзік бастап жатқан түрім ғой. Дұрыс, дұрыс. Ал өзім сияқты. Сен сияқтылар жоқ салда. Қой. Мынандай рәпәт жоқ қой дәу. Қой. Мынандай тайғар бар ғой, мен айтайын, Астана түгіл Қазақстанда жоқ дәу. Тайғар демесе, жігіттің намысына тиіп. Тайғар ғой. Бұл да тірі жан ғой, бұл да. Елмен сәлемдесейін деп кеп тұрған бір пәнда ғой бұл да. Айтсын, амандасын, намысына тиме. Айта ғой. Тайғар жан, айнан ай, ай. Ал өзім сияқты сырты арық болса да, іші семіз. Екі қабаттан емне білемін. Әйелдерін аялай білетін. Әйелдерін қадірлей білетін. Әйелдерін бағалай білетін. Андай болды ғой. Дәуке, үйінде емес,
Осындай залға кеп әйелдерін концерт көрсетін жігіттер. Ассалауму алейкум. Сендерге қарасам бар ғой, қазір өгіз өлді арбасынды болайын деп тұр. Мен ойлаймын, бұл залда отырған өнерді сүйетін, әзілді сүйетін, жалпы сатираны сүйетін біздің сүйікті көрермендеріміз. Олай болса бөліп жаратын ештеңесі жоқ. Жалпыңызға бірдей ассалауму алейкум ағайын. Biz başlayıp kettik çocuklar. Көге? Көге болды көге? Болды ма? Болды ғой, осы ғой керек көге бізге. Осы ақ па? Осы қалған 40 монтаждап. Видео сүреміз, видео сүреміз дегенге мен біраз созылама деп. Жоқ көге болды. Ай көге, хитсіз ғой көге, хитсіз. Ай енді. Әл көге, алы талай алдыңызға келеміз көге. Шаршамаңыз. Өмір ұзақ болсын көге. Рахмет айналайын. Кел тұрыңдар ия. Көге, хитсіз ғой көге. Шаршамаңыз көге. Рахмет айналайын. Ой, май алғашқында хитсің, хитсің десем мен боқтап боралап жүрім. Бұлар мен не деп атыр деп. Сүйтсем бұл дұрыс сөз екен ай. Бәрі танып атады. Анау үсті келеді, мынау үсті келеді. Ойбай, видео түсіріп алайық, сіз мен видео түсіріп алайық деп. Мен енді шындықты айтам, әділдікті айтам. Сол ана балдар видеоға жазып, елге таратады екен, оны жұрт көреді екен. Содан осылай хит боп қалдық. Bayağı da aksakalı kendi kazır hit sakal mısın? Kere dedi, ana usta gelet, mına usta gelet dedi. Mektepte gelir de gelet, oy bay video yazıp verdi. Hekimçilikten gelet, pazardan da gelip yatat. Ötkünde bir kelin gepti. Oy bay ata video yazıp veriniz. Ne video? Yenemi arınap bir video yazıp veriniz. Yenemine şalı yok mu ne? Yok şalı var, bırak maga tınıştık vermeydi. Terezemiz tengemez deyip kündü miyimdi jiddi. Caz dedi. Aittim, ey kempir. Ne oldu sonca terezemiz tengemez deyip. Onuki de plastik, seniki de plastik. Nesin tengestiresindir onun deyim de ben. Aittim en sütüp, şındık da aitu görüp. Assalamu aleyküm. Қалайсыз, денсаулықтарыңыз, үйіңіздеріңіз, балашаларыңыз бәрі аман-есен шауып шапқылап жүріп жатсыр көке, денсаулығыңыз аттай. Ай, уалейкум сәлемді айтып алайық та тоқтай тұрсай. Уақыт жоқ, уақыт жоқ көке, жұмыстамыз, уақыт жоқ. Асықсыңдар ай, танымадыңыз ау деймін көке. Танымадық қой. Саттармын ғой. Саттар қайсы? А, Бәкірдің баласысың ба? Бәкірдің баласы Саттармын ғой. Ой, атаңа қоқи, жігіт болсын, жігіт болсын деп жүріп, жардайып аппыз ғой біз, а? Енді көке. Жарылардай болып тұрсың ғой, деп. Енді үкіметте жұмыстамыз ғой көке. Ә, дұрыс. Қазіргілер өйстеді де, үкіметке кіреді де, беттері жалтырап. Бір аптадан кейін костюмге сыймай жүреді. Біздің кезімізде баяғыда үкіметте жұмыс жасайтындар азып болып жүретін. Ойбай, қашан тексеру келіп қалады деп. Қазіргілер осы міне иә. Көке, қазір енді заман басқа ғой енді. Ә, замандар. Көке, өзіңізге соқпағалы бір 4 жылдың жүзі болыпты. Мен арнайы өзіңіздің батаңызды алайын, қолыңызды алайын деп келдім көке. Ә, менің батам керек болып қалды сендерге. 19 наурыз сайлау құдай қаласа. Бәсе, сөйтпесе іздемейсіңдер ғой сендер. Үкіметке рахмет, әйтеуір сайлауды ұйымдастырып қойған. Сол енді сол сайлау алып бағдарламамен арнайы осы ынтымақ партиясының атынан алтын тонның жағасы елдің ағасы Тәттібай деген кісі сайлауға түсіп жатыр көке. Тәттібайың кім ай? Танымадық қой. Ол енді біздің өңірден емес, бірақ осы біздің округқа түсіп жатыр да сайлауға. А, біздің өңірден. Біздің өңірден емес. Сол енді Тәттібайды бір мақтап, мадақтап, тігісін жатсырып, бір әдемі видео түсіріп алайық та көке. Мен есің дұрыс па сен? Талмайтын адам не деп мақтаймын мен? Көзін көрмесем, өзін көрмесем, қайтып мақтайсың оны? О, көке, ол білікті маман көке. Ей, көке, ол мына халықтың бар ғой, нанын жемесе де қамын жеп жүрген үлкен апталды азамат көке. Ай, қамын жеп жатқан ешкімді көрген жоқпыз. Келесіңдер де тек халықтың нанын жеп кетесіңдер. Қайсы бол қамын жеп жүрген? Айтшы атап маған.
Көгі обшым ұзын сөздің қысқасы. Мен танымайтын адамды мақтаямайым айналайым. Мен шындықты айтатын, әділдікті айтатын адаммын. Қайтып мақтайсың ол танымайтын адам? Ей, Тәттібай сізге көгі 100 мың теңге беріп жіберді. Кім? Тәттібай сізге жаңа шаттық шапаны болсын, құрмет қошеметің болсын деді. 100 мың теңге беріп жіберді, бір түсіріп алайық бүгін. Маған ба? Иә. Мен жақсы бала сияқты ғой Тәттібайың. Мен айттым ғой көгі. Бай саясы, сауаты бар сияқты бала. Хм, жақсы, жақсы кісі, жақсы. Ердің танысы боласың ғой. Енді мақтауға болады енді, бірақ енді енді оны қайтып мақтайсың? Енді оны енді бір тым болмаса, атын бірінші рет естіп тұрмыз. Енді оны білмейміз ғой енді. Енді көру керек енді кішкене. Ей, байқамай түсіп кетті көрі. Байқап жүрсеңдерші. Болды, болды. Түсіріп алайық енді көгі бір әдемілік. Жас! Әп, бәрекес. Бастаңыз. Ау ағайын, кеше мына түнімен таңға дейін отырып, Тәттібай деген жігітпен шай іштім. Ой, бірмай не деген білімді жігіт ай. Таңға дейін анан тыңдап отырып, мен ойымай, біздің қазаққа да мынандай білімді жігіт бар екен ғой деп таң қалдым ау. Ой, осындай білімді азаматтарымызды қолдап ел болмасақ, ел несіне ел болып жүрміз біз ай? Елім дейтін, ерім дейтін ел болмаса, ерім дейтін, елім дейтін ер қайдан болсын? Айналайын ағайын, мына осындай білімді жігіттерді қолдап, қасынан табылып, бәріміз Тәттібайға дауыс берейік. Қалай болды? Болды көкі, маған керек болса. Бәрекелді. Рахмет. Бір Тәттібайды баяғыдан танисың ау деп қолды ма көкі? Танып қалдық қой енді өйтіп бүйтіп. Таныстырып тұрсаңдар танимыз ғой. Мынау қайсысы айтады. Әй, корзинадан көшіріп тастамаңдар зорға келгенде. Қалайсыз көке, жақсысыз ба? Жақсымыз, шүкір, амансыңдар ма. Әй, миларың кеуіп қалай, жақсысыз ба? Амансыз, миларың кеуіп қалған ба? Күй дедім ғой, күй, күй. Ана, мен қазақпын, қалың қазақ, ән қазақ. Мен қазақпын, жаным қазақ, қан қазақ деген күйді алда жібер. Қалай, жақсысыз ба? Ой, айналайын, кімнің күйін тыңдап атсың, қолым жұлып ала жаздадың ғой. Айбетпеңіз. Ой, май еркек болсаң, көкпарды бермейтін шабандоз еркек болады екенсің да? Енді көкпар тартпасақ та сол көкпарды байлап жүрген, жай еркектің істей алмайтын, істеп жүрген қаным қазағым, елім жерім деп еңіреп жүрген, еңіреп жүрген қазақ қыздарымыздың бірімін көке. Таныс ханыма қуаныштымын, бірақ абайлаш айналайын. Енді сіз мені танымайсыз, сізді мен танимын. Енді мені бәрі танып жатады. Сол енді сізге келген себебім мынау, сіздің өкшеңізді басып, ізіңізден еріп, қолыңызға су құйып жүрген Союзбек балаңыз мына әділет деген партияның атынан түсіп жатыр сайлауға. Союзбек па? Союзбек. Ойбай, өзіміздің бала ғой. Көз алдымызда өскен. Сол ғой. Ай, іскер жігіт, іскер жігіт. Сол кісінің қолдаушысы боламыз біз. Дұрыс айналай. Енді сол бала жіберді ауылда. Ақ қараны қара деп ортасына әділдігін қақ жарып қоятын аузы дуалы ақсақал дегенсің, өзіңізге келіп тұрмын көке. Сол туралы білсе, мен туралы сол көкем біледі деді. Сол Союзбек туралы білгеніңізді білгенде, көргеніңізді көргенде, ішкеніңізді ішкенде, жегеніңізді жегенде, мақтап-мақтап жақсылап тұрып, видеоны түсіріп-түсіріп жіберсеңіз болды. Қолыңды айбалай шайналай. Мен оны мақтай алмаймыз. Мақтап, жаңа біреуі мақтап жібердік енді я. Енді балаңыз да сол өзің. Оның әрқайсысын бір мақтаудың қажеті қанша? Енді біреуі мақтағаннан кейін оны екіншісін қайтып мақтайсың. Енді құр қолға бата жүрмейді деп балаңыз да өзімнің көкем ғой деп беріп жіберді енді. 300. Жас! Өзіміздің баланы мақтамағанда кімді мақтаймыз? Ау ағайын, бұл сайлау деген мына халықтың, мына өзіміздің болашағымыз. Бұған ат үсті қарауға болмайды ағайын. Әр қадамымызды өлшеп пісуіміз керек. Мына Союзбек деген жігіт көз алдымызда өсті. Қандай іскер жігіт ай. Ала 5 жыл әкімшіліктің алдын тоздырып жүріп жасата алмаған көпірді бір жылда кім жасап берді? Союзбек емес пе? Көшелерімізді жалтыратып,
Aspartak bergende Sayızbek. Ay nege yendi yel bop. Osunday isker baldarımızdı koldap kasından tabılmayımız ağayın. Sayızbekke bärimiz daus bereyik. Kollay. Kalay bol. Öldü oy. Rahmet. Ha? Айтатындай бар екен ата. А, болды айналайын. Ұласа болды. Сол ғой енді білесіз ғой. Біздің қазақта байқұс бір бала бітіп басын көтерсе, он адам аяғынан тартады ғой. Ол рас енді бар бізде, бар, иә. Сол енді осы балаңызға жаңағы бәсеке болып кім дейді жаңағы? Ынтымақ дейді ме бір партиядан? Мен танымаймын, Тәттібай деген бір өтіп жатыр екен. Мен танып қалғам жаңа оны. Көке ол қолынан түк келмейтін бала ғой, өзіңіз білесіз ғой. Қолынан түк келмейді, елді жегеннен басқа не біледі? Ой, ондай емес шығар. Көке соны ауылдың ақсақалы ауызы дуалы ақсақал болып ақты ақ қараны қара деп ортасына қақ етіп жаңа әділдігін қойып сіз айтпағанда кім айтады? Әй елім деп еңіреп жүрген Сайызбек балаңыздың орнына бақталасып жүрген баланың не қыласыз? Шындықты айтып тастау керек қой. Ой айналайын сайлауы құрсын көкірегіңді абайлашы тесіп аларсың. Ойбай көке отан үшін оққа тоспасам. Елім үшін шоққа тоспасам. Не қылам бұл көкіректі не қылам? Құр сүйекті қаусатып не қылам? Әй, әлия мен мәнші құсап, отанымды керіп қойып, отан үшін деп жүрмегенде не істеймін? Әй, дұрыс қой, әлия мен мәнші көкірегін оққа тосты енді рас ол енді, бірақ... Әй, сен сол оққа жетпей, мына тоқпасыңмен өліп қаласың сол. Көке, сол Сайызбекті жамандап-жамандап, сіз білесіз ғой. Жамандап, ақты, ақ қара деп, жамандап видеоны жазып жазып жіберсеңіз болды. Әй, осы сайлаудан кейін қолың аман қаса болар еді. Әй, бұл қолды отан үшін найза ұстамасақ, не қылам бұл қолды? Енді айналайын қызым, мақтасақ мақтайық. Кімді болсын мақтай берейікші, жамандамай-ақ қояйық. Бір-біріміз өзіміз азғантай ғана халықпыз, бірімізді біріміз жамандамай-ақ осы... Ашаңыз түсіп қапты ғой көке байқамай, салып қойдым. Көріңізші түгел деп 400 ба? Өзіңіздің ақшаңыз ғой. Ай, бұл түскен сайын көбейіп жатса жақсы ғой енді. Жас. Кімді жамандау керек? Тәттібай, ынтымақ. Тәттібай. Ағайын. Мына сайлау деген біздің өзіміздің болашағымыз. Өз болашағымызға өзіміз балта шаппайық ағайын. Ойланайық. Бұған дейін кімге алданбадық? Кімге сеніп етегінен ұстамадық біз? Енді ойланып шешу керек. Мына Тәттібай деген оңбаған қайдан келгені белгісіз. Ой, елге жасаған бір жақсылығы жоқ. Көрсеткен бір көмегі жоқ. Қалай бұлар депутат болам дейді. Ой, мұндай алаяқтарды сайламақ бұлай тұрсын ауылдан аластату керек. Құрысын! Рахмет, рахмет. Аяқ жағына күй қойып жіберем, рахмет. Әйтеуір ала 400-дерімді ақтайын дегенім ғой енді. Ақтамақ түгел ақтап тастадыңыз, рахмет. Болды, болды, иә. Мына видеоны алында да аяқ жағына. Ай, бұл сайлауды 2 жыл сайын жасап тұрса қайтеді? Ой, Майбыл. Мына ғой шыста. Ассалаумағалейкум, ата. Уалейкум салам. Айта бер, кімді жамандау керек? Қызып тұрғанда ұрып тастайық бәрін. Ой, жоғы ешкім жамандаудың қажеті жоқ. Блогер балаңызмын ғой мен. Кім дейді? Блогер балаңызмын. МММММ деген. Кекешсің ба, қайталап айтып отырсың ба, не істеп отырсың? Жоқ. МММММ деген блогер балаңыз. Алфавитте басқа әріп құрып қалды ма, бір әріп сонша тоқпақтаған несі? Енді сондай хайп қой. Жай жүрсіңдер ма? Жай жүргенде видео түсіріп жүрген емін, контент түсіріп жүрген емін, соған сіздің кішкене көмегіңіз керек болды. Не видео ол? Ой, қазір мына жастар деген ақсақалдар сыйламай кеткен ғой қазір. Автобуста орын бермейді, амандаспайды, көрсе де көрмеген сияқты жүреді ғой. Сол енді ақсақалдар сыйласын деген ниетте кішкене видео түсіріп жүрген емін, соған кішкене көмегіңіз керек болды. Не істеу керек ол? Ой, оңай ата, мына екі сумканы көтеріп келе жатасыз. Мен сізге көмектесерім, инстаграм жазып жібереміз болды. Болды ма? Солақ. Болды айналайын, түсіп берейін онда. Көмектескендей боласың ғой сен. Көмектескендей ба? Аға, түсіп берейін иә. Ел үшін. Ә, жарайды мейлі. Осы екі сумканы. Бір, екі, үш дегенде ана жақтан бастап берге келе беріңіз. Мақұл? Бірден келе береміз ба? Иә, бірден келе бересіз ғой.
Ay aldın ola bir söylesmeyimiz mi? Ve o yerde söylemeydi ata. Her şeyi prosto kıynalıp pazardan kele jatkan adam sıyaqtı kele jatas. Ve ata keliniz kömüktesi deyip boldu. Mılağın tufoyu mu? Kette ata. Ol çoz. Bir, iki, üç. Kele veriniz. Na jırs bolmaydı ata. He. Ana videodan adamlar körgen kezde jan aşu kerek. Jan aşu kerek. Eki egiñiz salbırap bazardan kartoshka piyaz alıp kele jatkan adam oksap kıynalıp kele jatuuñız kerek ko. He, men sağan ärtisim bar rol oynap beredim. Men kaydım ola awırlatam sömkeñlerin jep jeñi. Awırlatıp kemesiñder ma? Awırıp kötörüp beremiz meni. Oynap beredin sağan ärtis emes ma aynalay. Oy ata endi anın içine tassamaymız ko endi ata. Tassamasañ başqa sol. Bar ko tastan da başqa. Hey? Biz ağa nerede semestin ko oynap beretin. Anday tassasın. Hey, endi awırlayın dedik şene. Sapmaysın başı. Al. Şağlay, kıynal. Adamların can aşı görük. Bir, iki, üç. Ata, olay emes. Sizge, sizge aittim ko. Eki yığınız ben bit. Kıynal. Hey, sen bir aşağı saldın ko. Ne gülsün? Ne? Kayta kayta ait kızmay. Kırmaysın ba son. Kattı kıynalıp, yeldin can aşı görek ata. Bir, iki, üç. Bay bolsan balam tasıma, kedi bolsan jasıma. Neler bir kerip ne getmez ay, yer jigittin basına. Kanagat kıl tavba dip, aldımdağı asıma. Bal bulan mahkumda oy, kop bulmasın kasında. Bulan iski bulatay, bul demet anam casında. Dep köyün ayda yürülsün, ahın bulsa basınday. Aferiste. Aferisin karaşa ya. Ağır kılık. Ne koko bundan videonuz ne sizin? Ne video? Жаңана Таттыбайды мақтап әдемі видео түсіру, артынан жамандап жүрсің. Қой, TikTok, Instagram-да хит болып отырғанда оның көгі. Мен білем ба? Ой, көгі жаңа сіздің мақтаған видеоңызға Таттыбай болғаныңыз ырза болып, бір әдемі ақбозатын сыйлап отыр еді сізге. Кімге? Сізге көгіме алып барып берді, әдемі ақбозат еді, ол үлкен бәйгелерден жүлде алып жүрген, оза шауып жүрген әдемі ат еді көгі. Маған беріп отыр ма сол? Е? Жаз. А, бәрі. Абағай, мына Таттыбай деген білімді жігіт екен ай. Осындай білімді жігіттер алға сүйремесе бізді кім сүйрейді? Сай Өзбек, салоннан су жаңа машина дайындап жатыр еді көке. Sayız Mekke dağız vermeken de kimge dağız veremiz? Osunday isker jigitlerimiz turganda. Taттыбай tawdyñ etegiñden 3 hektar jer dedi o köke. Taттыбай jan. Astananın kaq ortasından 5 bölmeli üy. Paşalman. Haydi köke. Vay ayla vay ayla. Şaşılıp atır et. Vayımda et ne işten aşı şak gelin. Bərimizde uyumuz olsa kırıp kasan şaşılıp jatadı istim. Bir jinalıp jatkan idi körgen jok biz äli. Nurik tüspa? Samolyotta? Ya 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 jaa. Taksiye mindim degen. A boldı 15-20 minutta kep kalad eken onda Kutay kılsa. Men endi ana Orazda ana Bormanda inilerdin ağayının bärin şakırdım endi. O şerde Nurikti jaqsılap inimizdi kütip alayık. Елге келгенде енді далаға келгендей болмасын. Ол 15 10 күн болды ма? Емде жүргеніне? Е, е, е. Енді ол жақын болса да енді шетел ғой бәрі. Ташкент болса да шетел ғой. Шетелден күтіп алғандай күтіп алайық деп барлық ағайындар жинадым бүгін үйге. Онда мен барып шай қоя берейін? Иә. Алаңдама жұмысыңызды жасай беріңіз.
Özümüzdün uyuğu biz kütüp otura veremiz osunda. Bunlardın bəri var qoya. Xabarlasıp tez-tez ıldım-cıldım kele qoysa. Çok koy onday. Buyur mağan. Alo. Kayda jüsündür oras. Tez-tez jetsendir şimdi. Tez-tez əngimelesik, kaydayık. Bərimizde de cümüs var qoyundu. Ay, bırkıldayı verme şimdi. Bırkıldayı verme kesi olsun da kel. Dırmız koyayım. Yap karakım et oldu çakta çirkenimizde. Dertelik kimiş dirmesindir adam. Yap ustat deyip özlerine özler. Özlerin şakır balasındır da. Kişiyesindir. Süt mağan kel de. Mama! Ay. Kolay kaşkır mamalağanına. Kelinin adını atamay. Kolay ay. Ey sen telefonla söylüyorsun. Bol yer süzüp kalmayı can-cağına karab jürsüş. Adamların berin tap-tap ketesin bağı edesin. Немне бәлесіндер ей, сендер ей, берге. Призрак құсап қайдан шықтың ей, мен әшерден. Сендер күттір қозындар. Күнде қырағы мен болдық ой, өшер түзгенімізге. А, сен ертеге қойып бен. Ен қайда жүрсің ен, кемесің қосында. Жүрміз қой, осы ой, үш сағат болдық ой. Балдай, бұл. Асманға қарап жүрмейтін шығармыз, берге. Бір қолдай бермеші, болды. Осындайларын жамы, настроенияны құртасындар да жүресіндер. Я, осы қашау көрсің, бір қолдайсында жүресінде. Бір қолдай. Бір рахаттанып, көңілді көтеріп жүрсің, күліп. Қалай, жағдай қалай? Жақсы жағдай. Сен қой берші, келінің жағдайы қалай? Жақсы. Е, болды. Сол жақсы болса, сен де жақсы ғой, болды. А, құтты болсын. Ой, майдегі айтпайсыңдар е? Не құтты болсын? Осындай секретті, қуанышты жағдайды қалай іштеріңе сақтайсыңдар е? Інілерің айтпай қой, ағаңмын ғой, маған айтсаң болады ғой. Астанаға көшейін деп отыр екенсің, үй іздеп отыр екенсіңдер уже. Есің дұрыс па сенің белгей? Жұмыс ауыстырамын деп отыр екенсің. Мен Астанаға көшеді дейді ма? Енді мен емес қой. Ой, осындай сөздерді қайдан тауып аласыңдар ей? Не бар маған Астанада? Бұз орында үсіп өліп қалсын деп отырсың ба мені? Ой, не? Көшпейміз. Ой, Астанадағының бәрі үсіп қабатқан жоқ қой. Зато цивилизация. Ой, керек емес. Менталитетің көтеріледі. Керегі жоқ. Кім айтып жүр оны саған? Кім айтқанда енді өткенде келін айтып қалды. Маргарита айтып отқаннан кейін мен сендім енді ойбай дедім. Бұлар көшсе дұрыс қой, көшсін енді, бірақ неге Ораздың өзі айтпайды маған деп сәл сөйтіп ойланып қалдым. Маргарита көшеміз деді ма? Сол айтты ғой енді маған. Сол көшсек па деп отырмыз ғой енді жуырда. Сол енді. Барсақ па деп отырмыз, көрейік Астананы. Не бар Астанада, боз боранда үсіп өлесің ғой. Ой сен цивилизациясы жақсы дейді ғой. Алла десе. Менталитетің өседі. Көру керек қой енді. Бопты әйтеуір көшсеңдер. Әйтеуір бәрі көшсең қалып кетпейді ал. Не? Енді менде ана естіп жатқан шығарсың, қыз үлкен қызға құда түсіп кеп жатыр. Мен де құда болатын жасқа келіп қаппын. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Бұл енді үлкен жаңалық болды. Жаңалық, үлкен жаңалық, бірақ енді қобалжып, қатты қобалжып жүрмін мен. Кеше ғана кішкентай жансая уже ертең ұзатылады. Айтпа. Кеше Маргарита айтты. Түнімен жыладым. Мен жыладым, берік. Сен әкесі болсаң да мен ағасы, ол менің де қызым ғой. Не үшін, сенің де қызың ғой ол, ойбай ау. Қараш, қалай ұзатамыз оны. Бақытты болсыншы. Амин, амин. Енді ол жансая жұрттың қызы екен ғой. Жыламау керек. Жұрттың қызы деп өзі өзіміздің қыз ғой, шынды ба? Жұрттың қызы екен ғой, айтты ғой кеше, жұрттың қызы ол. Көп уайымдама деді ғой маған. Қыз жат жұрттық деген шығар саған. Да сөйт, вот жат жұрттық. Мен жұрттыққа жат, қай райсызсы. Маргарита айтты, көп уайымдама, ол жұрттың қызы деді сот. Мен кішкентай бала емессің ғой, дұрыстап айтсайшы, дұрыс қазақтың сөздерін. Дұрыстап жеткізбесең қиын болады ол. Ой, енді мағынасы басқа болып кетеді ғой. Енді мені жұрттыққа болғаннан кейін успокоился. Жұрттыққа екен ғой, ну ладно деп. Рахмет. Главный бақытты болсын. Әмин, әмин. Вот это екі молодожённый, екеуі бір-бірімен қол ұстасып жүрсін. О, соны айт, соны айт. Біздің жансая ақылды қыз ғой. Вот барған жеріне суға батып кетсін. Тас басып, артынан бақытты болып, жақсы болып кетсін. Скоро. Сен мен қарға батсың ба, тілек айтып жатсың ба сен? Қарғаған несі керек? Бақытты болсын. Ей, тастай батып судай сыңсын дейді. Вот айтып жатырмыз ғой енді. Батып суға сыңып батып кетсін вот деген. Ә, сен атынан бақытты болсын. Сені артымнан ерген інім деп, ертең құдалыққа бас құда қып ертіп барайын деп отырмын. Құдалардың төрінде отыра біреуіне батып кет, біреуіне тас басып қалсын деп отырма сен? Айтпаймын, ладно. Хорошо. Керек. Жатта болса жас бала емессің ғой. Айтпаймын. Қайда барса онда барсын, бақытты болсын.
Мақыл, рахмет, я, рахмет, рахмет. Оражан, қыз беру оңай емес. Оңай емес, берік. Мен мына представляю, сен ертең қандай болатының. Айтамайм, айтамайм, айтамайм. Мен өзім қандай, сен күшті бол. Айқай. Саған оңай емес, күшті бол. Айдам, айдам. Таспасыңа түскен екен, көтересің енді. Тас түскен жеріне ауыр дейді. Ауыр адам екен. Сен вообще қазақша мақал айтпай қойшы. Мен мақал емес, енді айтады ғой сөйтіп. Ана бұл жұстанып, бұл шәсілігіңді айтып отыра берсің. Хорошо. Бұл шәсілік. Шынды қылды ғой адамды. Бақытты болсын. Хорошо, что біз сені танимыз, бұрыннан білеміз, сөзің үйренген. Е, ана ертең құдалардың жүрегін жарасың ғой мына сөздеріңмен. Мен сөйлемеймін. Сөйле, бірақ енді орысшаңды айтып отыра берші, сол қотыр орысшаңмен жеткізе бер. Айтөр енді ұстап отыра алмаймыз ғой бәрібір. Қазақта бар ғой. Жол мақсаты жету, қыз мақсаты кету деген. Мақсат екен кеу баланың есімі татақта. Ой. Сен мақсатпен кету дедің ғой жаңа қызды деп. Ей, ол әжейін сөз. Мақсаты қыздың селі кету, жету дейді. Кеу баланың аты Нариман. Сен неге мақсат дейсің сен? Сен шатастырма ертең ұстырасың сен. Ондай сөз айтпа берік. Қанша жерден қазақтың сөзі болса да айтпа ондай. Болды сен. Нариман ренжиді. Ой бай ай. Сен Нариманға барып, біздің қыздың мақсаты десең ол біртүрлі боп қалады берік. Оны айтпа сен. Сен мені тыңда. Мақыл айтпайды. Сен қазақша сөйлемей ақ қойшы вообще. Ой ай. Мақыл. Ай атаң әлді осында әкеміз байқыс арамызда осы адам болсын деп саған сеніп, бәрімізді ауылда оқытса да сені интернетте оқытып еді, орысша оқысын осы бәле деп. Адам қылады сүйрейтті. Нұрболат келеді ма? Кеп қойыпты же ол қазір аэропорттан түсті, 10-15 минутта кеп қалады. Бұл ертерек келсе екен, переживаю. Соны күтіп алайық дедік, бір шетінен соған шақырдым сендерді. Одан кейін жаңа келсе құдалыққа дайындалайық. Ұят болмасын ертең, бәріміз отырып ақылдасып. Енді ол да емделген шығар әбден. Енді емделген та енді. 10 күн жатты ғой. Енді осыншама ақшамен кетті Ташкентке. Енді бұйырғаны енді. Мен ойлап тұрмын, ол жазылып келген шығар. Менен 500 мың алды, сенен 500 мың, Борманнан 500 мың. Кімнен бұтақтан 500 мың алды, 2 миллион теңгеге енді. Извини меня, любой адам жазылып келеді ғой Ташкенттен. Да. Жазылады ғой. Жо, жазылуын жазылады ғой, бірақ сен 500 бердің ба не? Біз 50 мыңнан жинап бердік қой. Как это 50 мың? Я, ағайын туыс бәріміз 50-50 мыңнан жинап бердік. Әйтеуір жолыңа кішкене көмек болар деп. Сол сволочы менен бәрі 500 мың берді, сен аққалдың бермеген деп алып кетті ғой менен 500 мың теңге сволочы. Сен өтірік айтып тұрған шығарсың. Как это 50 мың мен 500 мың разница большая же. Неге алдайды ол мені сволочы? Ей, сен де аңқауланбай әшейінде қадағалап сұрайтын ғой, сұрамадың ба? Сұрадым ғой мен, неге 500 мыңнан соншама сен қатты ауырып атсың ба деп ем. Ол жылады ғой. Оказывается, айтса қатты ауырады екен ғой. Енді ол жайдан ауырады екен. Ол айтты, мына жағыма барып темір салдырам деді. Мына жағына темір салдырады екен, мына жағына темір, мына жағын мына темір салдырам дейді. Мен айттым, сен не Ташкентке барып терминатор болып келейін деп жатсың ба сволочь? Немене бәріне темір салдырасың десем, оказывается ужасный ауырады екен. Енді ол да оңай емес. Ол да полицияларға да оңай емес. Байқұстар күндіз түні жаңағы суыққа қарамай көшеде жүреді, жинаған ғой суықты әбден. Емделсе емделіп келсін. Кетсе кетті де, бір бауырына кетті ғой, бөтенге кеткен жоқ. Енді менен неге 500? Көп кетті жоқ, қойшы, бірақ нөл артық болып тұр ғойшы. Кетсе кетті, бауырына кетіп тұр ғой. Не болды соншама? Сен неге соның сөзін сөйлей бересің береге? Енді дұрыс емес қой енді. Ну ладно, 500 мың кетті. Мен енді оған неғып тұрған жоқпын. Ана ақыр Ташкентке бара жатқаннан кейін 500 мыңнан бөлек тағы 400 мың бердім оған. Не үшін? Енді Ташкентке бара жатсың ғой. Ол жақта алтын арзан ғой. 8 мартқа тат маргариттаға бар комплект әкеліп берші дегем. Ей, пысық молодец ешін. Енді біз ойымызға кірсіп. Переживаю енді. Әкелем әкеме мақшаны жаратып қояды ма деп сволочь. Ай, енді оныңа жауап бере алмаймыз енді. Бірақ енді ойлаймын, оразы ол бар ғой. Баяғыда бала күнде енді жас кезінде сәл жастау кезінде енді тентектеу еді, сәл алаяқтау еді енді. Қазір енді 40-тан асқалы қойды ондай. Қойды да, дұрыс, қойды ол қазір. Алдамайды қазір да. Ол қазір серьез ма? Серьез, да. Өткенде көрмейсің осы Ташкентке кетердің алдында? Да. Бүткіл ағайын, туыс, құда, жекжат бәрін басын қосып кафеге. Үлкен қып, құдай жасап, құран оқытты шешемізге. Міне ғой, адам болғанның белгісі ғой бұл.
Adam bulmasa olsun ayın nesi miyine keleme onu. Bırın oylamaydı ne de o olayın. Kazı sonu oylap kudayı verir jürgen soğandı rahmet. Ne oldu? Sıfalış. Ol adam bulmağanın belgisi koy berik. Nege? Kur'an'da ol emes men okuttum koy ol nege öz men aytpağan sıfalış. Vay ötkende kafedeki şanan aydı. Özüm okuttum dedi o. Men okuttum koy 350 min tenge töylep men aytım. Meni şakır batır dep kabar ber berine dedim koy sıfalışka. Ол өзі шақырған ба жаны мен? Ол өзің атынан шақырды, ағайын туыстың бәрі соған бата берді. Сволочь, мен ғой оны оқытқан берек, сен неге? Сен соны қадағаламайсың ба? Өй, менен қайдан білейін енді, сендер кішкентай бала емессіңдер ғой. Адам болмаған, вот, осыдан бір тиын жаратып кетсін, сен араға түспе берек. Өй, сен чота, қалт-құлт етіп тұрсың, келін білетін бе деп, берген ақшаларыңды? Чем тебе берек, не бала құсап, келін, какая разница тебе, біледі ма, білмейді ма? Біледі. Білмесе де білсе де какая разница? Мейлі әйтеуір білсе бопты. Ай білмейді ау сол. Сен неге қадалып қалдың? Біледі Маргарита. Жоқ, көзіме тіке қарап айтшы. Сенің Нұрболатқа ақша берген келін біле ме үйді Маргарита? Вот соны естірту керек. Сөйтіп айтпайсың ба қалт-қылт етіп түсетін жапырақ құсап. Ой, не болды? Не болды? Ой, тұрсың ба? Не ұрды ма? Мұны қағы, өзім айтам. Ой, өзім түсіндірем бәрін. Байымдамай тұра бәрін. Біреу жауып кетті мамын аға, не болды? Ой, жоғы? Ана Нұрболат аға. Ташкентке бармапты. Қайда бар? Анталияда адем алып жүр дейді ғой. Ой, жынды ма біз оны емге жібердік қой Ташкентке? Сол емге бармапты, ана Google аккаунт паролін тауып алған. Не болып жатыр ей сендерде? Не болды бармын, всегда проблемамен жүресің. Не жетпейді осы саған? Не болғанда? Не дейді? Жа, саған қатысы жоқ саған бұл вообще. Басқа әңгіме. Мен мынаған қайтып естіртеміз енді? Өзіңіз айтпасаңыз бізді қылқындырады ғой. Терезе есіктің бәрі жабылдар, мына секіреді қазір 8-ші этаж. Adam bir tık açsan ayda açmasa demen nerma gel. Bir ay satsın başı. WhatsApp'tan ayt WhatsApp'tan WhatsApp. Sürü almaysın ayt WhatsApp'tan sıvalıç. Сообщение, сообщение, сволочь. Ой, не меня ток пахтай берешь, не он. Сволочь, WhatsApp дезем. Сообщение, сейчас голосом. Ты мне рвать, сволочь, Адам. Адам, я бы за тебя бы сену. Сволочь. Сен сыбалашы деме, құлағыма сөйлеме екінші рет. Сенің түкірігің шашыр айт, құлағымды ауыртып жүр ұжас сыбалашы. Кеше лорға барсам, құлағыңа мұз қатып қалған деп атыр сыбалашы. Әй, тоқташ, Орас, тоқташ. Сабыр сақташ, не болды? Әй, тоқта. Сыбалашы, осыны көрсем, еріп мойнайды мен машин. Тұш, дема, терең демалшы. Терең демал. Тағы да. Енді айтшы, не болды? Сыбалаш, айтамайды бұл. Айтпай ақ қойсын жоқ. Былай айтшы, әндетіп айта берші. Байқайсың ба, әндетсе кекешінен бейді осы. Әндетіп айта бер, не болды? Айта бер әндет. Ана біздің Нұрболат бәрімізді алдапты, емдомын да салмапты, темірін де алмапты, біз жинаған ақшаға Анталияны арлапты. Сыбалаш! Ой, одан ең бірей! Ол емес Анталияда жүрген. Сендер білдіңдер. Нені білдік біз, не? Қайдан білдің ол? Габари! Қайдан білдің, габари! Өлең айт, өлең, сыбалаш! Айт! Білеме, нервіңді шығып тұр, білеме айт, габари! Ол билемесе айтамайды ғой ол. Билес, балаш, биле айтамайды. Google аккаунтының паролін біліп, мен отырдым ішіне кіріп, қарасам жүр Анталияда қыдырып. Балаш, неге сен ертерек айтпағасын сен маған? Факты бар ма? Бар ма, бар. Факты. Көрсет, бар. Көрсет. Көрсет, сыбалаш. Сыбалаш. Бұлап кеймен жүр ғой мына жақта. Енді теңіздің жағасында гамашпен жүрмейді ғой. Звонда, Нұрболатқа звонда, тез жеттіш. Сен ренжіме, Берік. Мен сені ренжіме. Сабыр. Мен енді аямаймын, Берік. Сабыр, білейік алды. Звондасың. Білейік, звонда, говори. Білейік, сөйлесейік. Не дейді? Че говори?
ұшып тұр. Соны... Айтпасын, мамаймасын. Сақташын, сабыр сақташын. Кесінде келе ой, қалп ұлды бұл. Яғни мен сақташын, мен мен сақташын. Сабыр, сабыр. Ора, сабыр. Ақша қайдаға барыу? Ақшаң жоқ. Бұтың айырып көдет қаз. Осы жарты метрге жетпейтін аяғын сермей бермеш әргім көр. Осы аққа дейін біреуге тигенін көрмедім. Ал, қош көлдің. Ой, рахмет. Ташкент шаһардан. Иә, айтпаңыз. Иә, мен бір елестетіп келе жатқам ғой. Осы бауырларым бір қызыл дәрешке салып, биші қыздармен бір бауырсақпен күтіп алама десем. Анау не қызыл кеңірдек болып тұр? Қазір бәріміздің кеңірдегіміз қызарайын деп тұр өзі. Ал, айта бер. Бірінші сыйлықтарыңызды беріп қойын. Қолым ауырып кетті, көтеріп келе бер. А, бізге сыйлық бар ма? Сыйлық бәріңізге. Орас, сыйлық алып кеп тұра алайық та. Орас, алып алайық, кейін сөйлесіп ақшаңды аласың ғой, ойланбаң. Сыйлығын алып алайық та. Біздің ақшаға алып келген сыйлығын кімір тиынға керегі жоқ. Ақшаны қайтарсын, сыбалаш. Кім айтты сен ақшаң деп? Кімнің ақшасы енді? Өзімнің маңдай теріммен тапқан ақшам. Сенің маңдайың терлемеген вообще. Өз ақшасын алыпты ғой енді. Не істейміз? Бірінші алып сәл успокоить етіп алайық, сойсын сөйлесеміз. Өз ақшасын алса берсін. О. Бірінші мынаны риза қылшы айналайын бар. Қандай подарок алып келсең де осыны риза қыл. Мына қазір аузын жаппасаң 5 миллион кем мына бәрімізді лақтырады мына 8-ші этаждан. Риза қылшы. Өлтіре жаздады ғой кішкене уақыттың ішінде. Жөндеп тұрсын түтірін, қайт беремін сыйлықты. Сіз өтін бұға құсап қарап тұр. Енді сенде күліп тұрса жән? Күлмеймін. Күліп тұрса жән, подарка алатын адам құсап қуанып тұрса жән. Жұрттың жұрттың етесін, ұялмайсың. Жараспайды ғой, елуге келдің ғой, ұялсаң шын. Ал, сыйлығыңды көрейік. Балағай, тақпағай. Кегенде бермей берсе беретін. Әтті көрелет айтырмай. Не ол? Алтын сағат. Тошын алтын ба Түркістанның 500 теңгелік сағаттары ма? Алтын мына пробасын қара. 585. Ораз қараш, сен качество танушы ең ғой? 1820 жылы шыққан Бернард Хайбер. Таза, швейцарский. Таза ба? Хороший часы еді. Бренді ба еді. Бізді налогта қадекең тағып жүр ғой. Бастығың ба? Бастық тағып жүр. Онда мұна оңай жылға алып кемеген сияқты. Ал, құтты басын. Құтты басын. Осы сағатты мен шетелде жүріп көзім түсіп кетті. Сосын осы бауырым, ішіндегі тәуірім. Кішкене жүз жылайында жылында. Менің тетелесім, шетелде жүрсемде сағат сайын уайымдап қабарласып тұрған. Бекенге тағам осын. Өй! Өй, тақ! Құтты болсын! Өй, сен бұна ойламаған жоқ, қолды бәрекет. Жол сіздікі. Рахмет, мейлі, мейлі, рахмет енді. Тойда қайтсын енді, ойламаған жерден енді. Ертең амақтанып отырмайын ба, құдалықта жарқыратып менде. Әнім алып келді деп. Рахмет енді. Бәрекет. Құтты болсын. Рахмет, рахмет. Жұрттың бәрі тағып жүрген сағат қой енді. Оу! Екінің бірі тағып жүр ғой осы сағат. Балаша қуанасыңдар. Зато екінің біріне әні сәкеп беріп атқан жоқ қой. Қарасайшы, қолақпандай алтын. Ой, жігіт адам алтын тағады ма? Рахмет, рахмет, мақұл. Тойда қайтсын. Ендігі бір тамаша сыйлықты. Ох, не бұл? iPhone 21. Ох, ох. Қазақстанда әл жоқ. Бір 10 жылдықта келе ма, кеме ма белгісіз. Қазақстан бойынша Оразда ғана бола ма? Иә. Мәссаған. Осы сыйлықпен, осы телефонмен тек қана жақсы хабар естісін деп. Тек қана сүйінші, қуанышты хабарлар естісін деп. Спасибо тебе. Менің бауырым, тетелесім, пейілі даладай, мінезі баладай.
Осы сыйлықты бұдыққа берейін. Мына бір тамаша іс суды. Сен маған беретін кезіңде қараш, бермесе қарама, нерма деп кетер ақымасыз болаш. Айттым саған, ренжітесің. Берсе жен беретін. Маған қарап, мен деп беріп жібересіз болаш, нерім сақ. Мына тамаша іс суды, мына әулетіміздің кенжетайы, әкемнің қолғанаты, болашағынан мол зор үміт күттіретін борман. Мә үстіңе сөйіп ал, мал сасымай жүр. Рахмет. Ақты болсын. Сен жүрем. Al endi orazıkın verik. Orazıka ya saktadık olay. Tek tübüne saktadın orazın silikin ha. Azilde bak. Kerek emes bakım aşı. İzdevay et soşu. Beretin birisi şey. Kerek emes. Ati yen soğuna saktadım. Ati yen soğuna saktadım. Silik'tin salmaktısı. No. Kazak'ta mahal var o. Көженің қою түбінде деген. Сен ебіне маған көже әкеп тұрсың да, сіз болашы бәріне. Батырк әкеп ба, көжеңді өзің іш, сіз болашы керек. Қазақтың сөзі ол, ораз. Көженің қою түбінде деген мағынасы. Мысалға, біз жаңағы көжені іштік та, ет, картошкасының бәрі саған қап тұр да, бұрын түсіндің бе? Сен помой әкеп тұрсың ба, сіз болашы айтшы, керек емес маған. Көздерің шедекесінен. Ей, біз онша мұншасын алып, ең тәтті саған қап тұр дейік. Ей, сен қара. Ең салмақтысы сыйлықтың төресі. Берші, берші. Мә. Сен маған келгенде сөзің бітіп қалды ма, сысып алайыншы. Мыналарға айтқандай мақтап-мақтап берсейші. Сен немене тілің байланып қалды? Әй, қарасаңдаршы, бергей, бала боп кеттіңдер ме, сендер де енді мақтадым. Мені мақтайын деп жатыр ғой, қарасаңдаршы. Ойбай, ойбай. Сендерді мақтағанда қарап тұрдық қой. А, қарап тұрайықшы бәріміз қазір. Қарасаңдаршы. Тұрмыз қарап. Мына бір тамаша сыйлықты Мә. Әй, ай, сөйлесейді, сөзіңді айтпа. Мақтамай ақ қой. Главный бердік қой. Тек сонша тықтыңдар ай, не сыйлық ол? Жасырдыңдар ғой. Сыбалаш. Не ол? Керек емес маған, сыбалаш. Не ол? Давление өлшейтін ақ деген ғой, сыбалаш. Керек жоқ маған бұны. Әй, берсе басқа сыйлығың жоқ па? Әй, ана тошны көрсетеді. Бәле, саған енді аламын. Айтып білмейсің ба? Керек жоқ, ора. Керек. Әй, саған керек, бізге керек болмаса да. Постоянно сидит маған, сыбалаш. Давление өлшейді. Немене как бересіз, сыбалаш, маған? Менің туған күніме система деген өткенде, сыбалаш. Өзің енді қалтырамай, дірілдемей жүрсейші ал. Керек. Қазір тоқта ақшаны сұраймыз. Ақша қайда? Ақша сұраймыз. Ақшаны әкте. Сол сұраймыз. Ал қан қадам жеткен жерге бәле жетпесін. Тамақ ішейікші, қарын ашып кетті. Ой, тамаққа ешқайсымыздың тәбеті жоқ. Бұлардың вообще жоқ. Сен былай етші, бәріміздің көкейімізде бір сұрақ тұр. Соны жауап берді, одан кейін кірерміз. Біз сені ақша жинап, барымызды беріп әйтеуір, ем мал деп Ташкентке шығарып салдық. Рас. Анталияда не жүрсің ғой? А? Анталияда не жүрсің? О, ноқалай. Тұрсың қыршаны, дым білмеген құсап. Нені? Мен мынаған бәрін айтып кетіп едім ғой. Біреуін айтпаған ба сіздерге? Сен білесің ба не? Білмейсің ба? Білмейді алау. Сен өтірің соқпа үйтіп, е? Или саған айттым ба? Е, жоқ, ай, маған айттыңыз. Е, саған айттым ғой, е? Е, маған айттым, саған айттым. Е, алаяқ. Маған айттыңыз ба? Е, алаяқ. Соларға айтқаның бізге айтып берші. Не алып жүрсің Анталияда, кәл. Басынан бастап айта бер, асықсыз. Ой, бір. Мені бір қылмыскер көрдіңіздер ғой мына жерде. Вот Анталияға барайын деп барған жоқпын. Ана Ташкентке ұшатын күні самолетіміз бір сағат кешігіп қалды. Сол аэропортта күтіп отырып көзім ілініп кетті. Көзім ілініп кетіп, түсімде марқұм анамызды көрдім. Апам көрдің ба? Апамды көрдім. Мамашканы көрдім ба? Иә, мамашканы. Чона делает? Мен жұмыс істеп жүрген жоқ қой жақта. Ойнап тұрсың ба өзі бе? Осы айтсайшы, қашан күтіп тұрамыз. Не істеп жатыр екен ана апам? Иә. Анамыз анандай бір үлкен бір биік жерде отыр. Үстіне қасында 5-6 кемпір бар. Үстіне ана оразаға сіз әперген норковый шуба бар ғой, тойына киген. Да. Соны киіп ана кемпірлерге мақтанып отыр. Ораза, ораз бала ма әперді деп сені көрсетті. Да, тетше онап кеткен бе еді. Ой. Ой, түс қой. Содан мақтанып 5-6 кемпір бізге қарап отыр.
Osa anamızın osa beş balasına süysünüp otur o. Sizi de gördüm. Siz Kuday kalası kötürlüs. Oy, kim aytın? Äppäk jippen jürsün. Ol äppäk jip jaksılıktın şanı ol. Ahmet, aytkanın gelsin, aytkanın gelsin. Alayaktardın aytkanı gelip de uşun kele versin. Oy, kötürlüs şimdi ben. Men onça mınca tüs körmeyim. Mına bıdık. Bıdık ben mına iki ödü kötürlüt. Borman üyleneyin de batır. Ana limuzin mini baptı. Alında kukula baylap koyğan. Soman kele jatır. Basıp kele jatır bulda. Ana bıdıktın özü Lexus mini bağan. Hoş. Bärimiz jarısıp kele jatır ana jerde şi. Menşi. Men ne mini bağan. Sen ana bir ayaq belçe bit. Bal. Hadi. Körme. Azı deb atır qoyayım. Sonda da sonman osıp baradı da qoy. Sodan. Bärimiz jarısıp kele jatır. Anamız riza. Sosın mına Oraz ağam çağırıp aldı qasına. Ha, Oraz ağam ekeu biraz әңгімелесті. Әкет қалған жоқ па? Ha, сөйтсек біз білмей жүр екенбіз. Біз Oraz ағамызды пастайын сыртынан көп қайбат айда дегенбіз. Анамыз осы Oraz-ға риза екен. Бәрекелді. Саған бүкіл ризашылығын білдіріп отыр. Саған айтады. Өс, өн дейді. Осы бесеуінің арасындағы бақ саған қонған дейді. Соны ұстай біл дейді. Осы бауырларына қашан да ақша берсең, еш қашан оны санама дейді саған. Еш қашан санама дейді. Осы бауырларына ақша берген сайын, мен ана жақта риза боп бір аунайым дейді саған. Кім аунайды? Мамашқа аунай деген ана жақта. Ана түсіндіріп айтпасаңыз, ол аунамайды ғой енді ол. Просто әрбақ аунайды деп риза болады деп айтылады да сөйтіп. Ол аунағаны жақсы ма? Иә, жақсы ғой. Сосын әсіресе мына ауру ініңе көп көмектесті деп маған. Ол кім ауру? Мен ғой. Маған көмектескен сайын анам саған батасын, ризашылығын береді екен. Да, түсінші. Сондай түс көрдім, братан. Құдай қаласа, сіз де көтерілесіз, сізге анам риза. Құдай қаласа. Спасибо. Өсіесіз, Құдай қаласа. Каспи өзіңде ме? Өзім көбірін көрдім. Тоқта мына, спасибо. Берге берсін. Ай, тиіспесіш. Мама аунайды екен ғой. Не аферис бұдан алғаның аз ба? Тағы албатсың ғой сені. Е, мамаш күшіңі мен емес қой, түсің ғой. Ал не болды ал? Содан Анталияда не жүрсің, мақұл? Аунатып болды қалым. А. Сосын мені шақырды. Балам, қалай жағдайың деді. Жағдайым онша емес деп. Жылан астында жүресің деді. Жоқ. Үйді айтқан жоқ, енді кемперлердің ұялдау деймін. Сосын қай жерің ауырып жүр деді. Аяғым, белім, арқам ауырып жүр деп. Уайымдама. Oraz ағаң аман болсын деді. Oraz ағаң аман болсын. Аман бол. Ол сені қай жер болса да емдеп алады. Сен Ташкентті қоя тұр деді. Сен деп бір нәрселер көрсетті. Ондай жерге қарасам, бір күмбезді көрсетіп тұр. Не күмбез деп қарасам, анау Стамбулдағы Айя София деген мешіт бар ғой. Соны көрсетіп тұр да. Сөйтіп анам тиін лақтырып отыр сол жаққа қарап. Бұл не үшін лақтырып отыр деп сөйірді. Оянып кеттім, сосын жорудым. Анамызға Құран керек болып отырға, Құран дәметкен екен ғой деп сөйтіп Анталияға ұшып кеттім. Ол жақта не жүрсің? Мен через сол арқылы бардым ғой Түркияға. Құран оқыттың ба? Құран оқыттым, 300 адамға дастархан жайып, 200 мыңға қошқар алдым, братан. Сен 300 мыңға дастархан жаятындай ол жақта қандай туысқаның бар, сыбала ішілің 200 мыңға қошқар алатындай. Сен ауылда да оқыттың ғой Құранды, мен оқытқан. Мен оқытқан Құранды неге сен мен оқыттым деп жүрсің, сыбала іш? Мен берген Құранды оқыттық қой апаға. Ол кемет деді. Кім кемет? Жаңағы оқыған нәрсең. Қайға кемет ол? Саған дүрілдеуге болмайды. Анамыз риза болсын, сен күліп тұр. Мақұл. Оның бәріне мақұл. Құран оқыпсың, қабыл болсын. Рахмет. Анамыз үшін ғой, Құран ғой, братан. Енді мынау келінге Маргаритаға алтын алдырып берген ақшасы бар екен. Қазір соны сұрайды енді бұл. Ол қайда? Ой, не айтып тұрмын мен? Анталия деген, Турция деген уқымбат жүргенің ақша. Ақша қалмады. Мына енді ертең мен емге баруым керек Ташкентке. Соған ақша жиіп беріңіздер маған. Құрбар әуезің сондай жіне. Пиғылың жаман.
Нақсилердің бәрін алып дірілетіп жібердің, ей? Өткенде мен Ташкентке кететін күн бәрі дірілеткен, 3 күннен табалдырығынан жатқам. Жүр кеп тамақ ішеміз. Ей, тоқта. Саған сыйлық алып келгенім ғой. Өтірік айтпашы, мазақ қылдың. Ей, алып келдім саған. Алып келгем, ана жақта сумкамда. Соның бәрін тағып, осы ағам қыз ұзатып жатыр ғой, соның үйіне барамыз. Соның үйіне барып, тағып отырған алтындардың шетінен аларға тағамыз. Түсіндің бе? Мақұл ма? Мен сізге көрсетемін. Ne? Kalasa? Kalasa aşığı aldın az. Eli körünmegende bu kadar sapa. İyi ambulansız. Hey kemper. Jaña senin ana därigeriñmen söyläştim. İyi bay Huday. Osı balınçada bir gün jatsañ erteñ şıgarad eken. Biraq bir näseni eskertti. Apam tek qana uyqtaw kerek deydi. Al. Sağan uyqu kerek. Uyqtasañ qana mına jerden şıgaramız deydi erteñ. Саған демалу керек, кемпір. Ай, мынау дұрыс емес ау. Шықпаған жан сүйретіп жүре береді екенсің ғой, әйтеуір. Бір күн қонам болды ма? Иә. Бүгін қонасың, ертең алып кетеміз. Бірақ ұйықта. Сол ұйқым келе береді. Ұйқым келе береді. Қасымда қаласың ба? Әй, мен қалсам ана үйдегі малжанғағым бар еді. Е, мақұл. Бір күн өлмеспін. Абылай, апа. Сен қаласың ба? Ой, апам мен жан-жан деп қолай деймін ғой. Ә. Кешке нош қой жұмыс қой. Абылай, сіз жатыңыз. Ештеңгені уайымдамай ұйықта кемпір. Абылай. Көке, апам қасында адам бар ғой жататын. Кім бар? Міне. Миың ашпаған ба? Ол күйеу бала ғой, енесі қасында жатам ақымақ. Ой, жоғы көке. Нұржамал әпкемді айтам. Әпкен қажет емес ол. Қасына... Нұржамал келе ма? Не, Нұржамал келем деді ғой. Онда мен қайтайын шыға берейін. Ей, апа қозғалмас. Ей, қой жазылып кетті ма? Апа ол жаңа WhatsApp-тан жазды ғой, мен есіктен кіріп келдім, больницаның есігінен деді ғой. Басқа больницада де. Ой, осы больницада екеніңіз біледі ғой, апа. Басқа палатаға ауысып кетті деші. Қайтып айтамын апа. Ей, кеп. Сен оны рұқсатсыз немеге шақырасың? Мен шақырған жоқпын, қалай өзі айтты, мен бүгін мама. Ой, әпкем келеді. Поштада бағила деген бухгалтерді істейтін маған тесе берін бір келіншек бар дейтін ғой. Сол кезде қап бухгалтерден кетіп қалған әбір шығып өзінше болып жүретін баяғыда. Высокомерная бит жүретін ғой, мен көріп қалып қалай қалайсың ба? Жақсы өзің маған ренжіп жүрген жоқсың ба? Баяғыда ұрысып қалғанбыз ғой екеуміз. Мен неге ренжімеймін деп. Неге ренжимін? Өзі айтатын ғой баяғыда тесе береді ма? Дежурствоға түспейсіз деп. Мен кім дежурствоға? Мен түспеймін. Мен дежурствоға түсем ғой баба. Мен екі күн қатарынан түстім десем, ойбай сен екі күн қатарынан түсіп па? Сен екі күн қатарынан түскенін айтпа. Мен уақытысында пандемик тоник среда түсіп беріп дәрі яғни басып түскен дейді. Ойбай дейді мен пандемик тоник среда түсіп беріп дәрі суды басып түскен. Түскенмін деп қана қой, біз уақыт
уақытта январ, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь чылауына қай түскеміз. Екеміз татуласып көп ешіп шайшып. Ана сіз Әбдібәліктің қызы екен, Әбдібәліктен көкем бар еді ғой. Өле Әбді кастасының іші баяғыда сіз мас болған кезде үйге кеп өле сойқан төбеле шығарған. Соны ойбай көз подруга болып қалғанда, мама палатаға шықты, қуанып кетті. Мама айтпақшы, құтты болсын жарма ши. О, көке. Сау басыңызға сақина тілеп неңіз бар? Әй, мен неден жақсы келдім бе дедім, басқа не дедім? Әй, сендер ғой қазір кетесіңдер. Мынау менің қасымда 12 сағат 45 минут қалады ғой. Апа, бүгін мен өмірімдегі ең тыныш ұйықтайтын түн болайын деп тұрмын, құдай қаласа. Жаным аши, сен ертерек барсы үйге. Мен жаңа газды өшірдім бе, өшірмедім бе, ойымдап тұрмын. Көшеге шықсам өшірмеген сияқты үйге барсам өшіргем. Көшеге шықсам өшірмеген сияқты үйге барсам өшіргем. Сен обязательно сосын жүк біл. Сосын түнде звондан телефонды қосып қойшы, маманы ұйықтатып болған екен, екеуміз азанға дейін сөйлесеміз жаным. Жарай ма? Телефон сын қалды жаным, звондамай ақ қойшы. Өле сын қалды. Яның сынды. Ужас. Жарай, уайымдама жаным. Соседка Розаға звондаймын ғой. Трубкасын апарып береді. Сөйлесеміз жаным, бәрі уайымдама жаным. Көке. Жаным аман. Көке. Көке! Ай, жаңағының атын Сәпи деді ме кім деді? Ой, қойыңыз, не лас, жүріңіз қайтайықшы көке. Ай, пандені құторының сұрады, шытып әк құрып әк деп. Сізді қоймайды, жүріңіз көке. Папа барған екен, звондап айтып деді, аман есен жеттіңдер, хабар беріңдер, мен уайымдаймын. Қала деген пробка. Кеше дейін мен жүрмеңіздер, ар жақпан жүріңіздер, мақпа жан. Папа, звондап айтасыз, алты бәрген сөзі, сәлем айтпан. Маңдайын, мынау көшіп кепті ғой. Құдай, бұдан қашып құтылмасаң құтылмайсың. Мыйым аша әліп кетті. Шумды башы жақтыра бермейін, мама. Ешкімді кіргізе бермесек, іші палатаңызға. Шай құйын ба, мама? Шай шек шекеміз күшті, прайникпен, вафляк келдім. Пелмен жесіп, пелмен істіп бірейін, әдемі ағып. Өз қолымен түйдім, күшке елді түш баралады, әдемі ағып, мама. Мама, өле ұйықтап қалдыңыз ба, де? Мама? Мам? Доктор! Ой, ай, маңдайыңа шығыр, ай. Ойбай, мама. Қалайсыз, мама, жақсысыз ба? Нұржаман? Ой, жаным, мама. Жаным, палатаға шыққаның құтты болсын. Жақсы, ой, жаным. Шешем менің. Ой, құдай көкім, ау. Асыл, әжем менің. Дай, жаным. Жаным, ерте неге шығасың, құдай қаласа. Е, қасыңызда болам, бір апта болам, жаным, қасымда, бір апта болам, жаным, мойындама. Қасыңда болам, жаным. Еш қайда кетпейін болды. Ешкім мен сөйлесіп, тек сенімен сөйлесемін, жаным. Ай, мүмкін. Ай, жаным, көкім. Ау, жаным. Ай, мына шешеме қарайын. Осы шешеме қарап бағайын дегеніңе рахмет, айналайын, көкім. Ойбай, неге рахмет дедің? Қойшы, парызым ғой менің. Мен енді қарамаймын, сен өмір бақи қарап қалам. Ауырма сен, еплік ауырасын. Жылама, жылама. Ай, жыламаш, көкім. Ай, құдай, көкім, Нұржаман. Ой, маңдайын, ашылғыр. Ай, ой, маңдайын. Сөйлесем, сөйле, жыламаш, көкім, айналайын. Болды, құдай, көкім, ай, көкім, ай, құдай. Ай, ай, болды, құдай, жаным. Ай, өлейін деп атқан жоқпын, құдай, өлмейін. Кеше палатаға шықты демен, жүрегім жарылып кетті ғой. Ай, көкім, ай, сөйле. Жылама, жыламаш, көкім, Нұржаман. Құдай, көкім. Ана доктор бала покой керек деді маған, ұйықтасам болды екен. Дұрыс айтады. Ұйқым келе береді, ұйқым келе береді. Өле жақсы, мама, ұйықтаған жақсы. Сіз ұйықтаңыз. Негіз біз білмейді екенбіз ғой, мама. Бір 10 сағат ұйықтасам ертең шығады екен, көкім. Болды, жаным, ұйықтаңыз. Негізі ұйықтаған жақсы, мама. Біз білмейміз. Науқас адам неге зар? Науқас адам ұйқыға зар болады екен, мама. Науқас адамға ұйқы керек. Кейде бір адамдар, біз ана укол салдырамыз, дәрі іше береміз ғой. А біздің миымыз тыныш болса, дәрі ішпей-ақ, укол салмай-ақ, ұйықтай беруге болады екен. Ұйықтай беріңіз. Адам ұйқыға зар. Ұйықтағанымен Сапи деген подругам ауырып қалған кезде, білесіз, ұйықтай алмай қалдым, мама. Сапиді білесіз ғой. Сапиді танисыз ғой, сол подругам ауырып қалды да өткенде. Өле, байғұс. Екі баласымен күйеуімен ажырасқан, өзінен баса қарайтын ешкім жоқ. Не істейді? Күнде жұмысқа түседі, кешке түседі, ношқа түседі, күндіз түседі, ношқа түседі. Өте қатты ауырып қалды. Енді укол салдырады да жұмысына кетеді. Укол салады да жұмыс. Өле, мама, анау бар ғой, анау ауырған кезде прямоны көгіріп кетеді екен. Мен айтып жатырмын да, кейін доктор айтқан ғой, айналайын-ау деп. Сен жұмыс деп өлесің ба, ұйықтасай деп. Әй, бір сағат дем ал, ана ұйықтамай дәрі оказывается әсер етпейді екен ғой, мама.
Ужас, мен ана Нұржамалды көрдім да. Ужас, айналайын дедім, сапи дедім, сен айналайын сен, дәрішпей, ұйықтамай, жазылмайсың дедім. Анау, мына жерінде, мама, мына жерінде мына инесі бар еді ғой анау. Мындай мына жерлерінде ангинасы, мына ғана шығып кеткен. Соның бәрі ұйықтамағанның кесірі. Ұйықта жаным, мама. Құрсан, ұйықташы. Покой керек десе, врачтарың жақсы екен. Өлі, Құдай бере саған врач екен ғой. Ұйықтаңыз. Іштеңіз қойындамаңыз. Шығарып тастаңыз ана миыңызда қандай проблема, кредит дегендер андайлар бар ғой, мама, білесіз ба анау? Анандай бір кейде бір мазала алып атады ғой, ана кредитті не істеймін, ананы не істеймін, мынаны не істеймін. Шығарып тасташы құрсын, уайымдама. Миыңдағылар бәрін шығарып тастап, рахаттанып андай күшті болып ұйықташы негізі. Андай ана кімді білесіз ғой, анау ше, анау кім бар емес? Мынадан басқа ешкім жоқ па? Құдай мандаймай. Анау кім? Баяғы ғана кім ше? Шариф апша келген кезде ше? Түнімен ұйықтамай жатсыз, ойлайсыз. Ұйықташы жаным, ұйықтай ғой мама. Ұйықтай жаным. Кішкенеміз қып алайыншы. Ұйықтай ғой мама. Ұйықтаған жақсы екен ғой негізінде ше. Ұйықтаған кезде эпифиз деген без бөлінеді екен мама негізінде ше. Оның қазір не екенін сұрайсың, мен сұрамай айта берейін. Эпифиз деген без ол тамақ ішкен кезде және ұйықтағанда бөлінетін иммунитет екен да. Оны ішкен сайын адам иммунитет бөлінеді екен. Адам рахаттанып қалады екен ғой. Әсіресе ана ұйқы күшті ғой мама, ана ұйқын білесің ба анау? Анау бір күшті ұйқы болады ғой анау. Түнде емес, анау күндіз ұйықтайсың ғой, бір өзіңнен өзің бір көзің бір ілініп кетеді ғой, бір құс ұйқы дейді ғой бір ше андай. Бір уақыт оянып кетсең миың рахаттанып бір күшті болып демалады. Сондай ұйқы болсыншы сізге. Ұйықтап жатсың ба мама? Мама, ұйықтап қалдыңыз ба не? Мам, мама, мама! Қандайыңа шығып, ай не болды Құдай, Коком не болды? Нұржамал, қандайыңа шығып, ай не болды Коком? Неге қимылдамай ұйықтап жатсың сен мама? Ай тұқымың жайлы құрақ ұйықтап жатырмын ғой Коком. Ұшыс адамды қорқытып жіберді ғой. Ұйықтап жатсың ба десем, бүйтпейсің ба басың ұйықтап жатырмын деп. Ай маңдайың ашылғыр, ұйықтап жатсам қайтып бүйтем. Ұйықташы мама. Енді мызғып кетіп ем Коком, ай. Мама, ай бір. Ай ұйықтайыншы, айналайын Коком Нұржамал. Ұйықташы, ұйықтай алмай кеттің мама. Ой бір ай. Ой ауырған адам осы ғой, ұйықтай алмай түсінемін мама. Радость. Не дейді мында, старость не радость дейді ғой, жаным ұйықта мама болды. Ештеңені уайымдама, түсінемін болды. Сөйлемеймін. Көп те сөйлеген жоқпын, екі ақ рет сөйледік қой, ұйықта дедік болды, басқа не дедік, ештеңе деген жоқпыз. Ұйықтай ғой жаным, түсінемін мама. Біреу ауырып жатса қасында біреу гүбір гүбір деп сөйлеп жатса ешкім жақтырмайды да, дұрыс па? Мен мысалы жақтырмаймын, қасыма гүбір. Көп сөйлейтіндерді жек көремін мен, вообще бар ғой адамды. Бет жұлып алғым келеді бар ғой адам, не болса деп. Негізінде андай сөз бар екен ғой, сөз күміс болғанда үнсіздік алтын дейтін сөз бар екен ғой негізінде. Не дұрыс айтады, бір жерге барып мән жоқ, мағынасы жоқ сөйлей берсең бәрі жек көріп кетеді ғой. Немене білемін мен сөйлей беретін деп ше. Ал үндемей отырсаң молодец екен, жақсы келіншек екен мына деп айтады. Сондықтан айтады, қазақта сөз бар екен, сөз күміс болғанда үнсіздік алтын дейді. Алтындай уақытта әдемілеу керек та. Өлі алтын демекші, алтын жаман қымбат болып кетті ғой өлі. Ужасна мама, кеше неге базарға барсам бар ғой, алтынның грамы 21 мың теңге дейді, тауып қала жатады өлі. Сонда бір 10 грамм алатын болса 200 мың теңге. Ужас, баяғы заман қайда кетті? Баяғыда қандай, мен мына білегім алтын, мына білегім алтын, бес саусағым алтын, екі құлағым алтын, алтын аламайсың ешқандай, 21 мың теңгеден қандай крем аласың ешқандай. Сонда жыным шығып кетті да, мен барып айтып жатырмын, сөз күміс болғанда үнсіздік алтын деген. Анау кімнің күміштің байы Диас бар емес пе мама? Диас бар ғой мама. Диас бар емес пе? Күміштің күйеуі Диас. Танисыз ғой соседіміз жетісайдағы. Сол келіпті да маған алдымнан жүгіріп шығып, а бағила апша давай кеп, Нұржамал апша алтын да саңғыш дейді да маған. А мына сөз күміс болғанда үнсіздік алтын деген сөз бар емес пе? Соны айтып жатырмын, ал давай онда маған 10 грамм үнсіздік бер деймін ғой. Диас шошып кетті, не бер дейсің? 10 грамм үнсіздік бер маған давай. Ол не дейді? Ха, бала сөзден жеңілдің. Сөз күміс болғанда үнсіздік алтын деген сөз бар. Давай маған 10 грамм алтын, сөзден жеңіліп қалдым деймін ғой. Сөйтсем шошиды да мама. Ұйықтап жатсың ба мама? Әй, жоқ, жоқ. Маңдайыңа шылғыр қайтып ұйықтайсың, қақсап сарына болсаң. Радио боп, Құдай, Коком. Саңшы мама, не ұйықтай алмай жатсың ба? Ұйықташы. Әй, сен. Нұржамал. Не дейсің мама? Әңгіме айтқанды жақсы көресің ғой, Коком, өзің біліп. Ұйқым келіп, ұйқым шаршап отырмын. Ұйықтасаңшы. Бір мезгіл мызғып алайыншы, Коком. Сіздер әлі ұйықтамағансыздар ма? Ұйықтамайдыр. Дауыстарыңыз бүткіл коридорға естіліп жатыр ғой, пациенттердің бәрі жалып жасап жатыр. Сәл жай сөйлейсіздер ма? Сіз апа әлі ұйықтамағансыз ба? Неге ұйықтамағансыз? Ә соны өзім де білмеймін, неге ұйықтамай жатқанын білмей отырмын. Сен мама ұйықтай алмай жатыр ғой. Қойшы. Операция әйтеуір нормально болып. Иә? Есіміңіз кім сіздің? Сәкен. Сәкен.
Не болды мен шешеме? Маған диагноз көрсетті. Операция нормально өтіп кетті. Ой, сәтті өткен деп. Неге енді шешем ұйықтамай жатыр менің? Енді бай тұрсың. Менің шешем неге ұйықтамай жатыр? Операция қалай болды? Ой, сәтті өткен. Не істедің шешемді? Саведіші шақырмаған. Тез саведіші шақыр. Мен ғой. Шешем менің ұйықтамайды. Өздерің қалғып білгіп ұйықтамайсыңдар. Kokum, çilama, çilama, kokum, aynalayın. Nurcaman, çilama, kokum, çilama. Buradan doktor mensubu. Peki, su akıp veririm ben. Çiç, kokum, aynalayın. Ben seni milisyaya veririm. Şeşem mostan yıktansın. Baba, misal, aynalayın. Kokum. Nanın özünü bir tek seyretin adam gerek. Aynalayın. Apa, niye abi yıktamıyorsun? Davlenin sessiz yüreğiniz. Kuday, kokum, davlenin tek seyretmek koy. Kuday, kakşap şerine bir radyo olsa kaydı bir kutaycın kokum. Yeki dünyada razı bu kutayın. Aynalayın doktor balım. Bana kızım da palatadan ap geçe. Kimde? Bana Nurcamal delip geçe kokum aynalayın. Kızınız? Uy, onu ap getemeyim ama. Uy, kalay yapacağız. Çındı mı? Ana. Aram öyle kolay olur. Kokun yok ama. Ana bufetke tamak şey verim de balip geçe. Akşasını gözüm tolayım kokum aynalayın. Ой, апа, ондай істеймейм. Ұйқыңыз келе, ұйықтай алмай жатсыз ба? Сізге ұйықтататын укол салайын қазір, дамыған заман. Ой, маңдайың ашылғыр, ұйықтауға қолым тимей отыр ғой өзімнің. Мына ұйықтататын ба? Иә. Осыны қызыма салшы кокум. Қойс. Айналайын. Қылмысқа итермелеп отырсыз ғой. Ай, өзім жауап берем кокум. Ой, жоқ, саламайсыз. Ренжімеңіз, апа. Саламаймыз. Ондай емес. Атам мен енеме звондадым. Шақырма. Қарағандыдан келеді. Ой, маңдайың ашылды. Ертең шығамын. Нашар деді. Не болды? Жақсы болды ма? Бәрі жақсы. Операция сәтті өткен кезде. Сәтті өтті ма? Неге ұйықтамай жатыр енді? Енді тыныштық керек. Сен ақша бермесе ұйықтатпайсыңдар ма сонда сендер? Қазір осыдан ақша бергенімізді давно ұйықтатып тастар едің, иә? Осы ма сенің аталтың қане? Ой, сізден ақша сұрап отырмын. Сен не деп ант бердің сен, а? Сен ант бердің ғой, сволочь. А? Кімге оған? Гарри Ламет, кім біреуге ант бердіңдер ғой сендер? Әй, Гиппократқа бер. Кімге болса оған бер, немеге сен ант бересің сен? Сен шешең бар ма? Әй, сен шешең ұйықтай алмай қалса не істейсің, айтшы? Әй, сенің шешеңнің сен анаң балаға деген махаббатын білесің ба? Әй, сен ана Каран Ярджун деген кино көргенсің ба? Каран Ярджун деген кино көргенсің ба? Соның сол кездегі ананың балаға деген махаббатын көрдің бе сен? Балаға деген махаббатын көрген жоқсың сен. Оның ана екі баласы, ойбай, екі баласы алықта ананы кеп жүгіріп күл береді. Екеуі күл береді. Бірінші баласы берген кезде, ой жаным, сен бірінші келдік дейді. Екінші баласы күл бергенде де, оған да сен бірінші көрдің бе ананың екі баласын да көңілін қалдырмайтын. Ананың жүрегі торғай ғой, ананың жүрегі шымшық қой білесің. Екі баласын сонша жақсы көреді. Ана Караны мен Арджуны ужас, анасын қатты жақсы көргендігі. Нені бар ғой мені? Міне дедім. Сондай балаға ойбай. Баланың сондай анаға махаббатын беріп қойғаны, ол вообще. Қарға сен жатпан осындай деп атыр. Сен жатпан деп айтады. Мен енді сол. Ой, Алланың тыныштығы ай. Жақынай. Әй, құдай, әй, ұйықтады ма? Иә, ұйықтады. Құдай, көкім, айналайын ма? Рахмет, айналайын. Екі дүниеде разымын, көкім, Алланың тыныштығы ай. Аттың дозасын салдық қой. Жақсы сау болыңыз. Қазір сізге кушетка әкеп беремін. Ай, керек емес, кушеткім керек емес. Осылай жата беремін. Жай сөйлеңіз. Құқам шөл. Нұржамал. Жай сөйл. Құдай, көкім шөл жатып демалайын, сөйлемеш бұтам. Ленин құсап жатқан кескінің не айын алдым сөл. Жаным сөл. Осылай жата беремін. Құдай, көкім. Құршы бар өздеріңе, өздерің бола бермес. Кеше алау не ағылдыратты, маған Сафи Пандырған көп асын. Құрып көттір бөлінен. Бұл құдалыққа мен баратып бара бермеймін. Құдалыққа өзең бармасын да кешегі Сафи бала. Қандай құдалық ау? Құрып көтте. Маған айтып атсын ба? Құры, мен сен ондайын көтере бермеймін. Кешегі
Ana kimlerin alıp geletti mi? Kısap yigeletti. Oy, mendeyin yaşıydı Nurcemal. Ay, Nurcemal. Nurcemal, kukum, Nurcemal. Ay, burcatkan da şimdi yiyeceğim. Bağırmayın de baktım be, bağırmayın. Hay, Nurcemal. Nurcemal? Kuday kukum, sen ne buldun? Oy, ne buldum ama? Bilmeyim bu, yuktamış. Yuktama yakmış, mendeyin yaşıydı. Nurcemal, iyi diyor, gaz duvaşır getsin son. Vayım da madem, ayıp getim gelin. Uşuz. Ya. Ötüktü kış. Tamam. Ötüktü de sordum mu sormadım da bilmiyorum. Ay balam tokta. Bunu hani alıp git. Ötüktü gözün gör. Ay dur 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 dur. Ama sizin aslında olabilirsin ama. Koy bala şağın. Karayı verim. Ay ne layım bala şağın iyi bol. Gözüm kala verim. Ama. Sizin kasınızda kalamayın. Ben özümden başka şıkkınge senmeyim. Özüm bırak da karayım özünüzge. Bunun kasında kalamayın. Bu bite veret. Bite veret bu. Tünde yukta batsan oyat çivere veret. Oyat çivere veret. Bunun üylenbey turgan kезде bunun bunday awruu joktugun koy. Üylengenden 20 günden şayşıp otsak men betme qarap bite beret, bite beret. Hey, nemine awruu bu? Qayda payda bol? Burundan barmaysan, burundan jogot deyt. Burundan payda bolmasa onda neğa bitip qaldın sen deyim. Siz apa men gele tura üst bas salgan basında. Врач! Хоча кавалера старый дід, старый дідо як пеньок, а ще хоче до нього. Ой, біда, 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 ай, я баба молода. Ой, біда, біда, біда. Ойбай, өхвема жирдак өте. Ким көк деген бәле. Устрой деме бит чашамаң жумыс депше. Ойбу. Ана бир бассейнге бир салып койсо, удас беренден болсоч. Бассейнге бир салып, есин жыйнатты болмасо. Э, досым. Э, жанны тырш. Досым. Э, тутуп, мен туш бассейнге салып алайын. Durmayın oğlum. Ey şoşka. Mişe. Kalsan. Ey can. Kayıtla yıkış. Ya koyun da şey olsun dediler. De, aynalayın dedi. Bir şerge bir kıdırığa gelsek var. Ne dedi olsun? Kayıtayın, kayıtayın. Zor gajet. Olsun gün aynalayın dedi. Ey, men öldüredi. Mişe deyin. Men öldüredi. Kim öldüredi? Hiç. Hiç kim öldüremeydi. Kalsan. Bilesin mi? Kökün dey. Armiyada korkadın mı? Korkadım. Münakta da korkayım. Bilesin mi? Bari şey. Butuna girem, laktıram. Butuna girem, laktıram. Bilesin mi? Ayç kim? Kim öldüret? Kim öldüret? Butuna girem. Katınım. Keşke ne plan babadır ya kulak alasa. Son işte ya. Nişe diyeyim. Ne? Sindir bırak kum diyeyim alamız dedin durgu. Üç kum bol diye. Falsan kayıt ayıktı. Koşe dostum. Koşe. Üç gün emes, beş gün bir adı düşe. Ömürümüzde bir osını vazmoştuk. Kança yıl kuttum bu mene. Ay, ondayın bilgen kezde. Katın derdik biletinim bu. O, sorlu. Kurortka ayelinden gemekşisin bu sonda sen. Endi. Buna oğun tazı durak koy, eriyom. Sonda sen kurortka ayelinden gayet beresin sen. Ay, ne istesin sen? Biz ayelinden gelin de. Ben özü düşünmeyim ben. Kurortka ayelinden baratınlar. Tangalan var koy. Mana keldin kurortka keldin ayelmene. Bir bölmeden alasınlar ekeuñ ya. Sen başka bölme ol başka bölme almaysın mı? Sen bir ekeuñ bir bölme alasınlar. Birge turasınlar, birge jatasınlar. Birge şay içesinler, birge tamak içesinler, birge çıkasınlar, birge kiresinler. Üydegidey bolup qaladı qoy ol. Ey ayırsız gelü kerek qoy kurortka. Zato qulağın tınış qoy. Ey qulağın qırsın ya. Demala bağırm ya. Qarash keşe resepsiyonda turğan Indira. Laura bir jañalıklar a dep. Oyandı, oyandı. Kimkong jiv kuja. Mija. Jan man. Süyme koş bırak, süyme koş ene oy. Azanğa dey süyip çıktın koş ayna. Ey qaşa men. Koş. Sirgiz bime. Koş bol dey ayna. Bol misal betim zak üskemes qoy misal. Betim jarılıp ketti uje boldu. Aqtaŋlaq aqtaŋlaq bolup ketti uje betlerimdi. Gübür gübür bolup süymeş bol. Sekiz bin. Sekiz bin mi? Rencime. Rencime. Ökbelesin, ökbelesin. Sekiz bin. Laura. Ha? Laura.
Teşekkür ederim. Neydi o? Aytı. Ha? Aytı. E Aytı neydi? Aytı. Ne aldı? Kulağındaki kulağını. Kulağı neydi? Kulağın. Oy aram o. O sak ben süyüp koya veret. Bana koya. Aldan kala verin, bir koya verin. Betin dışı. Ay bana. Usta. Ya Miko. Ya. Ya Miko. Hey ne oldu? He? Bugün durup öldüresin lan bas. Nıştık mı ne oldu sana? He. Mana ne istegen bilesin be? Ne bu? Keşe kızlar mana oturgan otursun bärin. Instagram'da jarqırap salıp koyupdı. Kim? Mana Miko. He, mana jındı mana. Ya Miko, sen jındısın be? Ya men kelinçegime şetelge ketken adammın go? Sen burabay jarqırap belgilep salgan ne? Qurtanan. Ya qanday qanday adamsındar sendir, sendir ne? Ya ne aytdı ya? Osı bar jürgen jerin Instagram'a sal. Ya tastandaş dedik qo telefonda ya bir demalsqa geldi. He, men strategiyada jürgen adammın sen. Nemnege salasın endi Instagram'da? He, men emas, anaw go Misha. Nemnege salasın nere? Ya ayelme ajırasıp ketem go meni. Ya jürek ya, sal tastandaş telefonlarımda. Ya lazzat qo, men rahat qo ya. Yer jürgen go adam. Qarap nasıl? Tamamdır bu. Kim oğlu? Alo. Kayakta bu ustrakı da? Biton kuyvatır, biton. Ana şınakı ulak geldi, var adam aşın der. Ne bir jaktan sen, bir jaktan basit kanış mıydı şi? Kıranci kötendir, kıranci köter anana. Bahadır akı, ökan ait kötersin. Ertekiden tapsır gülü. Kançı bilmiş üyde otu çatı o be. Öp, telefon tasandır he, bastı kıldı. Davay, kabarlasanız ol. Sen ne de vakkın? Kayıt sen bit, beş adam cümle istep durup. Ne? Ne istep ots? Sınav atırım. Buna dostum ay. Ay dostum. Bunun ayel videosu bana kubes onda batkan çok. Aşil zvugun bersek bol tak tok. Buna onu görmeydi koy ya. Ya Yerama, Yerama. Barda basıyınca bir saat çatıp kış mıyım? Yesin ciyi. Keşke beşir. Normal mi? Normal. Ya buna o. Alo. Kim kalkadı mı? Eş. Biton kıyvatırım, biton. Tanışsın mı ya toprağı? Ya ana varatan aşatın adam var mı acak mı? Ya şlaka bakta tüsün de şey, telefonda tasan dere, cumsa girsin de şey. Ya nerip kaçayım vermişe, balaşağın kam deyip cürmüz koy. Ya brigadir giletire, tasan dere, brigadir. Assalam aleyküm ağa, brigadir, kalay. Tamam, kabarırsanız, basit gel tabi. Ya, telefon dışı tasan şey. Sen katın açı ötper, böyle ödüm otkum da şerde durup. Bot o işin bravo sözüm, bine. Dışı tasan şey. Ulan ne istemiş yor? Ya çatam, ne istemiş? Burası sonra ekmeğine atın. Oy bas. Ya kate duşka tuşu var be. Ben ay dostum ak kongulu bay. Ay ben sana aittim o videosu bana gömez. Aşin zonda batırız. Zvuk versen bol. Zvuk. Ben şimdi kolanızı taktığınız zvuk çıkmayın. Ya kışken de basıda yesin ciyip ala ya. Keşke veşer. Karışayım. Keşke. Keşke resepsiyondaki var mı? Sayana. Sayana kino. Ana gözüceğim. Kokrekten oldu. Dışı. Laura keşke. Karışayım ben tur alayım. Bizim gidiyor kızım dağıtçı. Alo. Ya çakısınız. Özün kalı. Ya çiğettim koy. Nasıl mert gitti o baykız. Ya çaman boğa batır kız. Ya. Baykız. Çası koyun pala şakası kaldı endi. Kuday esirgesin endi. Bop tüyaktamız ka. Çılan batırım bel. Öksüküm basılığa çok. İmanın versin kim? İmanın versin dedi ay dostum ay. Hey kim? Ya işkim katın koy. Ana keşe ana ayak asla çıkan düzenin durgu. Ne deyip soranlarım bilmey. Burabay'da dostum kayıtı soğuk tük kez koyarım. Baskı jelim aytmayız mı? Ana aptekede közge tam zatın barıkın aştatın. Soğun kıyıp kıyıp kıyacağın közünden jas çıkart ekin. Azanga deyin ökürüp zıladın da. Sensin dedin. Süt samuret uçup etken zaman cazmanda batır o. Cakış ettim mi tanıştık bu sen kaygarım yüzünü sana. Ama oldu ki. Gaz gaz ya.
Mol deken kız sapkatır de batır. Ya Burabay'ın özünde tıradıkken. Burabay'ın özünde ya. Sarsenbayıp köşesi 27'de tıradıkken. Çağdaylar çakseken bu. Üylerdi devgeken. Yani ömür koy kaytemiz. Koday esirkesin. Ya Sarsenbayıp 27'de. Kaşın geletsin. Yüzün dışmasın kiratkan mısın? Oybay can, ucu taksiye hemen koydun da, samlete tutup koydun. Ha ya sersen bayıp çırmacıda kiremiş mi? Caksın. Ha pizza mı? Pizza zakaz verdin mi? Adres taydı batsın o. Pizza. Pizza geledir. Ben ayelim geledir. Bana jereke yuvatın mı? Ya bu şirkir mi? Ya kumaşı. Ya miyin aşma, kurt ayelim ne jürdün. Ben çındıkken kumuna kattı, tek ben bana çındamaydı, niye giredim lan? Kam? Ben ayırıp kişen ol. Tünümün çıladın koy, vayımdadın, sen kalay birinci bir özün ciberci verdin de. Azındağı reisimden ışık geldim, kız. Tüstüm taksiyemen giredim de, bir acil giredim. Say, katın giredim, bir acil! Bir denge isteyge, çıktığını. Bir denge isteyge. Bir denge isteyimin de bayt. Ben mecbur borosum, şedilde jürgün adam mecbur borosum. Sen katın asılatın çağdayı yok mu jürde? Bırak kayığına ortakım, kırkınlama bir aylam kedim. Oturum ne jerde endi, katılım ben kayğır. Men ustoroy kedim, men beton kuyvadım, bişe, kişe. Ket. Kalay bär ademi bolup kaldı dep edim. Sen ketme. Kete. Bişe, bişe dedim. Solmayne. Dostluklarım osı boldu koy. Bildim kimnin gibi ekenin, rahmet. Kişkentay gana basmas tüsmedi uje ketip kaldınlar mı? 2 yıl kazarmada birge jattık. Kança yıl dost bolduk. Dost eken o bul ömürde en kereki. Dünyede dost bolup döngüledi. Özendeki tolkındarda dost bolup akat. Kanımızday jügürgen kevdedegi dep. Keşege aytkanlarının bäri ötirik boldu mu? Rahmet dostlarım kegenderinge. Baş olun. Мен тастап өзі құтылып көдім деп атсыздар ма? Мен жалғыз ажыраспайым. Сен де ала кетем, нұр болады. Сүмелек кешесең Лаура мен жыртыңдап билеп жүргенді Гусияға жіберем қазір. Мен қалмасамай. Болды, жіберем. Сен не әмәзі болсын, не? Сен емне, сен емне ке? Кеше бәрін түсіріп алған мен. Кеше. Айтқаның көнем, айтқаның сен. Маған бәрібір жібересің ба? Сендерге де проблема сазамай дедім. Не болды бәріңе пальцыңды өздеріңе жоғалды? Сені жіберем мен бірінші, сені жіберем, білесің бе сені? Лауранның азанға дейін қара туфлиін жалап шықтың ғой, сен білесің бе албасты? Мен сені бір айтамай көресің бе? Бол, бол, Миша қолдан келгенше көмектесеміз. Көмектесеміз, не пальцы деп бәрің? Не пальцы деп? Бір дос болып жүрамадыңдар ма сонда? Дос болғанда не істейміз мына жерде? Қайғырып тұрамыз ба? Ана қайтыс болған досыңа? Сол бірдеңе істе. Басқа жерге айтпаймын ба? Бес жылдың бәрін бұл жылын шығарып. Бірдеңе істейікші енді, бірдеңе істейікші. Болмаса бәріміз. Сен қатын келіп. Айшын, бізге көңіл айтып кетер ме сонда? Сол жылап па бір бәлеп тұрсаңдаршы, бір жылап бірдеңе тұрсаңдар. Сен де безағымен тұрады да кетеді ғой, отырмайды ғой. Бірақ жылайтын адам табу керек қой. Жылаймыз ғой бәріміз. Қайтып жылайсың? Өлік жоқ қой. Өлетін адам тауып алу керек болып тұр ғой, да? Біреу өлу керек қой мына жерде. Сен қатын келіп сенімді болу керек қой. Сен ойламайсың досым, ә? Қатар? Жоқ. Или досым сен өлесіп тұрың, өліп жоқсайды ғой сен. Кинкон? Может, сен джунглиге апарып жатсамыз, может? Мико, бері кел. Сенің бәрі өмірің мән-мәнісі жоқ қой. Анау ажырасатын болса, сен де кетесің. Құтқару керек ананы. Бес минут жат. Келеді, көңіл айтады, бір құранын оқиды, кетеді, болды. Ажырасасың, ақымақ. Бес ақ минут қой, не болды? Бес ақ минут қой, досым. Ата бабаң мың өліп, мың тірілген, бес ақ минут ойламайсың ба, немене ойлайсың? Мақұл өлім, бәрібір қатыным өлтіреді ғой, өлесің. Әй, молодец. Рахмет, болды ма? Кешті ма? Көрген адам табылды. Жақсы болды. Сосын қайтамыз ғой. Қайтамыз, қайтамыз. Ол қақын шақырды. Дұрыс болды, дұрыс болды, жан. Өлі. Әу, жан. Иә, стоянка дегеннен солға қарай бұрыласың. Бопты, қазір. Кек қапты мынау, кек қапты. Короче, былай
Canazası çıkartıp tutsun da şimdi karışım. Kimden? Anan canazası... Cındısın mı? Moldan aklın devam mı? Ya molda gerek. Sen molda boş yedin mi? Ya ben buna oturayım, ben molda bulamamış ya. Ben de perigar var kodum. Moldaki, moldaki. Moldaki, bir sağım eğitim moldaki. Ya ben molda boldan kaçmayayım mı? Molda bolgan adam... Kur'an, sürü, vağız bilu kerek. Tereng bilim bilu kerek. Oy sen nime qazir sultanga iman bolayın deb atsın ba sen? Mina yerde 5 saqmit dolası qo sen. Bilim ne kerek var? Söylemek qo başın. İşte gedim ya qoş molda bolsun ba. Mina molda ke deyiz ana duysa ana anday anday. Buldu. Ya qaytar. Bir söz aytı kerek şar. Sen aytmay qoş. Bir söz ne kerek var sana sözlük? Sen qatını soraq qolsa, sal moldanın nesin keldir kerek qo? Bir söz kerek qo qaytar. Ya inşallah degen söz bilesin ba? İnşallah, inşallah. Deş, bu oldu. Bopdi. Geldi abi. Stayan giden burlu otkan. Oh, ok. Ya, ya, kaşıram. Ya, kaşıram. Ya, tiz tiz kete de. Dostlar mı? Maması da kongul ayfette kete de. Başka iş dinle değil mi? Dostum, davay. Maması değil mi? Öyle. Sen öldün. Ben molda. Bizde iki hak var. Parkom da jirde. Maması olğa jelanen var mı? Ö, Nuri? Qarazı? Ne miyasa ne riba? Poske kıran kuzka. Qatir apşe? Ya anau, qatını kelip atır. Maması bola tur endi. Başqa adam joq bizde. Qoğasın mı? Közümde mirim joq qo, kes qaytın maması ola mı? Sen közüne ala közmen qarap tura berş onun. Kumayım mı? Karı görek, bir bile kıl görek. Ne olsun lan? Öyle, ne? Kim işe? Çatır koyar, yen kaza geldik koy, orktan. Ne mi evre buldun sen şamba? Özüm bak, kayıt etmiyor musun? Neşe kalay evre bulmayayım? Ay, men de kızıkmın, sen tündüm en. Bala gününden bergi dostum, deyip ayıt düşündürüp tırsan, ya yandı barıp kele koy, deyip cibere koyup bin. Yat bu tüsün tündüm en, oylandım, ay, özüm de tündüm en, solk solk atıp jılap şıktın koy, bora soran şıkıp, yegilip jıladın, ıqılık atıp. Özümden de barakken koy. Көп жылап қойып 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 қойып. Сосын ұят болды деп келдім. Енді осылай жата берей ма? Басқа ешкім жоқ па? Ешкім жоқ еді бұны. Науғым? Бұқсы, сіз кім болдыңыз аға? Палау дайын сала береміз ба? Повар ғой, повар, палауша. Палаушыға тамақ пісіретіндер ғой. Не апмай екімен жүр? Есің дұрыс па? Сен мына жерге поварларлы қазан ошақтың арасында жүреді ғой, оттың арасында жүреді, ыстықтайды ғой. Kaçıkarlar sektu kublarda. Ooo, molda kengi. Aa, molda kengi. Molda. Assalamu aleyküm. Molda kengi. Ay, mına moldan saunada oturgan jerden alıp kelgensindir mi? Nağıp sılan siymen jür? Oy, bay, molda kengi, mına sılan siy? Meşte urlar ayak kiyimde urlap kettim. Sen ne kadar sınav için gelsin be ya hatun? He kız meşitte ne türlü ayak gibi böyle batın ben orlak kayıtı batır. Mesin orlak kayıtı mı seni? Mahkum. Yine bot kayıtı aşma. Çok kayıtkan da ben son şarj edeyim mamasına görünür için geldim. Oy mamas yok. Hey mamasına görünür için geldim. Mamasını tappadık. Yok be kendim. Mamas tappadık. Maşallah maması geletir maması. Maması Allah'a şükür bariken bariken. Maladis maması. Maması. Son. Kalay, salamat sizbe, sabırlı bolunuz ya. Bekem bolunuz. Men mana dosunuzdun, balanızdın kelinşegimin qoy.
Neden kaytıs buldu? Вот сон ақылдасмап бұзған неден қайтыс болды? Сен есің дұрыс па? Есің дұрыс па сенің? Өзі шокта тұрған анаға неден қайтыс болды деп айтуға бола ма е? Машинаға ақып кетті баласын. Ой. Просто ақылдасмай өліп кетті да. Бұл қайтасың. Енді мына жерді босатыңдар енді біз жұмысымызды істейік. Келдіңіз көріп кетейін деген ғой. Жан болсын еді ғой. Жақсы еді ғой. Жақсы рахмет. Рахмет деген. Балаңыздың телефоны шырылдап отыр. Ойбай мына. Молдаке бана ана кісінің телефоны шырылдап отыр. Бұндайда не істейді молдаке? Ойбай. Молдаке бұндайда не істейді? Айтсаңшы бұндайда не істейді бұндайда? Не істейді? Бұндайда бейсболка қояды басқа не істейді? Аха. Дұрыс. Дұрыс бәтуа. Дұрыс. Бейсболка қояды. Қайдет. Кім звондаған? Кім? Қатыны. Қатына! Келініңіз звондап отыр. Келінім мінезі нашар еді, амай қояйын. Я, керек жоқ. Ой, жара саңдар ғой. Ей, қой жан. Ей, айтсаңдаршы бірінші естісіңді. Қой. Алло, саламатсыз ба, сабырлы болыңыз. Мына жолдасыңызды машинаға қайтыс болған екен. Қатыным ойымды айтып болды, қайда кетті? Енді тошны өлесің, неге кетті бақсы? Бақсы өлді ау. Өлі. Е, анау келіп қалатын болды, біреу қатын келді. Жат, жат, жат. Құртса ертерек қатынды. Жан, мамасына. Мамасына көңіл аудармай, мамасы кішкене шокта ғой енді. Ананы аптан қайып қалған? Жақсы адам ғой, жамбас жұмаға қарапты. Жамбас құбылаға қаратпайды. Миша, Миша, енді мамасына да кішкене көңіл бөлсеңдер стреске түсіп кеткен, бір түрлі. Сосын ішіп апты. Ұят қой. Кім ішіп апты? Мамасы ішіп апты. Ішім болды ғой, ішім атқан. Бас. Ой, сенің есің дұрыс па сенің, а? Қырық адам жылап келсе, қырық адам сынап келеді деп. Дұрыс қой енді. Сен сынап отырсың ғой, мына жаққа кеп. Мен сынамай, Миша басқа біреулер келсе айтады ғой. Ей, бұлар орыс қой, ішеді ғой. А, орыс па? Орыс қой. А, бәсе. Пусть Бог благословит. Горе у меня, горе, горе. Баласы да орыс па? Баласы да орыс, қып қызыл орыс. Максим ғой, досым ғой. Максим Сергеевич Пушкин ғой балам. Баласы орыс, мамасы да орыс. Е? При чем тут молда? Өлі, өлі. При чем тут молда? Мен жұмысым емес қой бұл. Ақымақ. Ай, бұл кім, кімнің жұмысы да бұл? Молда кісі жұмыс қой бұл? Ай, менің жұмысым емес, оған поп шақырасың. Поп. Кім? Поп шақыр, поп. Ей, атаңа әлі топқа адам қалған жоқ қой сен балам өзі айтаңыз жоқ. Ойбай, молдаға кеттіңіз, кеттіңіз. Кетейін мен, мұндай қарамаймын. Қараң. Қараң. Дәні не? Несі? Дәні, дәні. Ойбай, бұл Будда ма бір деген ғой, молдаға. Поп, поптың тірлігін істейсаңыз, поптары не істейді мұндайда? Молдаға поптары не істейді мұндайда? Сәлер құғиып өртейді мұндайда, бар. Онда мен қаспейшек білім. Әу, Шолпан? Жоқ, сенікі тірілді. Екіншісі өліп атыр ғой жүр. Тура біздің пландағанымыздай ғой. Жұмыс істеп жатқан бәле шық таудың етегінен бір ұялып алып демалып атыр ғой. Бірі өліп, бірі тіріліп атыр ғой шетінен. Әкі, бәріміздің келгенімізді естісеші, шетінен өлейін деп тұр ғой. Кіріңдер қазір шай ішіп отырып айтамын.
Шымкент шоу театры сіздерді тағы да шын жүректен мерекелеріңізбен құттықтайды.